weic Tin-Hungh nyei dorn. Nqiex dauh baamh guoqv ceix mbuo maaih zong, 12 nyungc nyei 10 hnoi, houc yungz dorn cuotv seix. Lungh zaangc nyei yietc zungv fin-mienh bieqc daaih, zipv laengz zingh baaix Ziouv Yesu. Ndaamv-lungh zuangx hnoi zungv ceng Ziouv, mienh duqv njoux maengc nyei fuqv yiem naaiv orv baamh gen. Mangc yungz mienh laanh mbuo, laanh mbuo ganh mingh, baaux nzung ceng corc yungz nyei hoc. Tov jiex nyei en, za'gengh jaaix nyei en, gengh horpc ceng Ziouv Yesu, gengh horpc taaih Ziouv Yesu. Haiz guoqv zungv yiem mbuo zipv ceng Youh Ziouv, ninh ziouc zeiz Tin-Hungh nyei Dorn. Njiec taux baamh guoqv zien mbuo maaih zong, 12 nyutc nyei 10 hnoi, houc yungz dorn cuotv seix. Lungh zaangc nyei yietc zungv fin-mienh bieqc daaih, zipv laengz ceng baaix Ziouv Yesu. Ndaamv-lungh zuangx hnoi zungv ceng Ziouv, mienh duqv njoux maengc nyei fuqv yiem naaiv orv baamh gen. Mangc yungz mienh laanh mbuo, laanh mbuo ganh mingh, baaux nzung ceng zorc yungz nyei hoc. Tov jiex nyei en, za'gengh jaaix nyei en, gengh horpc ceng Ziouv Yesu, gengh horpc taaih Ziouv Yesu. Haiz guoqv zungv liuz fuqv zipv ceng Youh Ziouv, ninh zien zeiz Tin-Hungh nyei Dorn. Njiec taux baamh guoqv ceix mbuo maaih zong, 12 nyutc nyei 10 hnoi, houc yungz dorn cuotv seix. Lungh zaangc nyei yietc zungv Zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz aengx benx zuqc naaiv leiz-baaix hmz muonz, benx longx haic nyei muonz. Yie mbuo biaa dauh zungv daaih nzoih yiem naaiv. Nor mbuo buatc hoc dauh nor tiuv deix oc ih muonz naaiv. Liuz nor bun Lai gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz nor aengx mbuox deix mienh muoz oc Lai aac. O, laengz zingh oc, gorngv kaav. Laengz zingh Ziouv. Da'yietv oix gorngv caux mienh muoz gorngv Merry Christmas oc. Bieqc naaiv 12 hlaax mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei hnoi. lamh taux faan aqv orqc. Bieqc naaiv norm hlaax mbuo za'gengh haih maaih njien-youh, haih orn-lorqc, haih orqc. Hnangv naaiv nor zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc, fin-saeng aac. Merry Christmas bun yietc zungv fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz a'hneiv oc, a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 12 hlaax saeng-faam 2021 daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ih muonz leiz-baaix mbuo daaih buangh naaiv deix biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mv baac ga'kengx lengc jeiv nyei bieqc naaiv norm hlaax mbuo maaih lengc jeiv nyei hoc-dauh zeiz nyei saah? Lengc jeiv nyei hoc-dauh orqc, mbuo bieqc taux norm hlaax nor daaih maaih lengc jeiv nyei gong oc. Maaih lengc jeiv nyei hoc-dauh. Ninh mangc gaax hoc-dauh hnangv nor naaiv gorngv taux ndau wuov Christmas nyei gorn-ndoqv orqc, ndau wuov fin-saeng, Christmas nyei gorn-baengx nor. Gorn-baengx fai gorn-ndoqv? Gorn-baengx. Gorn-ndoqv. Ok. Hnangv naaiv nor orqc, lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo oix jiez gorn daaih orqc, hoqc hiuv ei jienv naaiv hoc-dauh gorngv Christmas nyei gorn-baengx orqc. Hnangv nor mienh muoz, ih muonz bieqc daaih mbuo oix zuqc mborqv deix nzaangc bieqc daaih oc. Gorngv waac ceix fuqv orqc, bun laanh ceix laanh fiev orqc. Hnangv nor mbuo Janx-Taiv waac orqc, fai yiem Yinh waac mbuo haih fiev mborqv daaih Merry Christmas orqc. Hnangv naaiv nor, mv baac se gorngv mbuo benx mbuo Iu-Mienh waac nor gorngv, hnangv nor zuqc hnangv nor gorngv, gu'liemh fin-saeng aac, zuqc hnangv nor gorngv. Mbuo naaiv daaih gorngv a'hneiv Yesu cuotv seix zipv hnangv. Ok. Hnangv nor mborqv deix bieqc daaih oc, gorngv a'hneiv yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc. Mienh muoz, mbuo gengh haiz a'hneiv nyei hlaax, Ok, hnangv gorngv, Yesu cuotv seix zipv nyei hlaax. O, yiem Yesu cuotv seix zipv nyei naaiv norm hlaax nor, mbuo gengh haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic orqc. Bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor mborqv deix oc, mborqv deix mbuo อวยพร nyei waac fai orqc gorngv Tin-Hungh ceix fuqv nyei waac yiem naaiv. Ih muonz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv, mbuo za'gengh a'hneiv haic orqc. Gorngv waac Yesu, yiem naaiv Yesu orqc, mbuo oix mborqv a'hneiv haic yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei hlaax yaac duqv orqc, fai gorngv tov Yesu ceix fuqv bun mbuo oc, fai orqc maaih hnyouv dongh haaix dauh mbuo oix mborqv deix waac daaih gorngv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc, gunv mborqv daaih oc. Orqc, hnangv naaiv nor. Ga'kengx nor norm yiem ziangh hoc orqc, mbuo oix bun fin-saeng gorngv Merry Christmas buangh deix mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor tov yaac fuqv fin-saeng oc gorngv deix Merry Christmas nyei waac orqc. O, baengh orn, baengh orn Yesu cuotv seix zipv. Naaiv Merry Christmas dongh wuov mbuo haiz janx gorngv wuov joux waac wuov orqc. Ih hnoi se nduov hietv jienv Christmas joux waac se weic zuqc norm-norm lungh ndiev yietv gorngv joux waac hiuv nzengc. Nor cingx daaih hietv jienv Christmas se zien mbuo mienh waac gorngv Yesu cuotv seix zipv orqc. Mbuo mangc gaax weic haaix diuc nduov yietc zungv lungh ndiev caux jienv houc norm hnoi hnangv nor longc jienv, hnangv nor haih tengx duqv mienh muoz maaih jauv longc jienv bun mienh muoz nyei maengc. Mbuo ih ndorm oix juangc jienv buangh, juangc jienv gorngv taux naaiv. Ok, mienh muoz, nor mbuo mborqv deix nzaangc Merry Christmas bun yaac fuqv fin-saeng oc. Liuz hnangv nor aengx bun qangx naaiv norm ziangh hoc oc, gu'liemh fin-saeng orqc, gorngv deix wuic buangh nyei waac fai gorngv Merry Christmas nyei jauv orqc. O, a'hneiv haih gorngv Merry Christmas bun dauh dauh lorqc liuz, nduov mbuo za'gengh a'hneiv haic mbuo lungh ndiev mienh yietc zungv maaih njien-youh, maaih lamh hnamv dorngx se weic zuqc maaih naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei gorn-baengx nyei. Se gorngv maiv maaih, zinh ndaangc maiv maaih naaiv Yesu cuotv seix zipv nor, ih zanc mbuo lungh ndiev mienh daaih maiv maaih lamh hnamv dorngx nor. Za'gengh a'hneiv haic bun dongh wuov hnamv jienv dongh wuov maaih mienh muoz camv nyei maiv gaengh hiuv duqv Yesu cuotv seix zipv nyei jauv-louc wuov deix lengc jeiv nyei hnamv jienv ih hnyangx fai ih hnoi orqc, hnamv jienv meih mbuo yaac haih duqv hiuv daaih hnangv yie mbuo hiuv nor ziouc duqv njien-youh orn-lorqc haic, maaih lamh hnamv nyei dorngx orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng. Ndaangc oix bun taux zanc-zanc fin-saeng orqc, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Yiem ih muonz lengc jeiv nyei Christmas nyei gorn-baengx nyei hoc-dauh dongh mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv Tov bun mbuo zatv fungx oc, fungx bun yietc zungv mbuo nyei jiu-baang doic oc, yietc zungv jiu-baang doic fai mbuo nyei doic fai mv gunv sienx nyei mv sienx nyei oc, bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv bun mbuo buangh doic yiem naaiv yaac juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh Christmas nyei gorn-baeng. Hnamv daaih ih muonz oc, yiem fuqv fin-saeng caux jienv Zanc-Zoih fin-saeng, Gu'lingh fin-saeng mbenc daaih oix taan oix porv mengh oc, naaiv norm hoc-dauh gengh hnamv daaih longx haic oc, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Christmas nyei gorn-baeng oc. Hnangv naaiv nor zatv fungx bun mbuo doic caux jienv oc, mv dungx la'kuqv oc. Hnangv naaiv nor, ok, hnangv nor aengx tov norm qangx oc, Zanc-Zoih fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux gorngv Merry Christmas oc. Gengh zeiz nyei nduov, mbuo yietc zungv baengh orn haic, weic zuqc Yesu dorh baengh orn daaih bun gift naaic, eix leiz naaic, Christmas gift naaic, nduov bun baengh orn, bun mbuo duqv guangc zuiz, bun mbuo duqv njoux. Mbuo buatc naaiv Janx zoux dauh Janx-ong daaih siaamv ndaauv nyei daaih bun ga'naaiv fu'jueiv la'haaix wuov, bun mbuo jangx taux gorngv naaic Yesu bun ninh nyei maengc mbuo fai bun mbuo duqv cuotv, tengx mbuo duqv cuotv yiem wuov hmuangx nyei dorngx. Mbuo a'hneiv haic, a'hneiv zipv mienh muoz oc. Gorngv mbuo naaiv. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Buo dauh fin-saeng gorngv, gorngv deix Merry Christmas oc. A'hneiv haic oc, bieqc norm Yesu cuotv seix zipv nyei hlaax, mbuo hiuv duqv gorngv mv baac ziex hnoi aqv, za'gengh duqv nduov wuov hnangv gorngv nangc nyinc nyei hnoi fai njien-youh nyei hnoi fai, jangx taux Tin-Hungh nyei en oc. Merry Christmas oc laah, caux jienv Merry Christmas dauh fin-saeng dauh dauh. Mv gorngv nziouv haic fai ih zanc gorngv aac. Bun mbuo Ziouv Zaangc Diex duqv jangx, duqv taaih. Orn haic diemv duqv ni. Nziex Ziouv zungv za'gengh gorngv nyei. Ok, ok, nor mienh muoz, Merry Christmas bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn njiec taux mbuo dauh dauh oc, yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz juangc jienv oc, hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh oc. Hnangv naaiv nor, nor mbuo yiem naaiv mbuo longc diqv dienv ziangh hoc oc, zipv daaih dangv mienh muoz oc. Gaax fin-saeng mbuo haaix dauh haih buatc mienh muoz yaac caux jienv zipv duqv nyei oc. Oc, ga'kaeqv buatc deix haaix dauh mienh muoz bieqc naaiv daaih zipv deix mienh muoz oc. Buatc dauh nor, Manv Seng Muoc yiem ลำปาง ninh gorngv พระเจ้าอวยพรค่ะ nor oc. Manv Seng, Manv Seng. Aengx caux dauh Hinx Nzuonx mv baac lorqc, haaix ni buangh zuqc nduov laah, buangh zuqc nduov Janx-Zei mienh nyei mbuox nor, haaix dongh haih cuotv aqv ni. Nqenx Nzuonx mv baac lorqc, gorngv laengz zingh duqv buangh fin-saeng mbuo nor mv baac oc, ninh gorngv zingh mv baac lorqc. Aengx caux dauh Aa Faam Sai Jaaix yiem Laauh duqv Laauh deix oc, mv dauh muoc naaiv yiem Laauh deix. Dauh วัฒนา Sai Deix, วัฒนา Sai Deix naaic yiem mv ziex Cingx Haaix saah? วัฒนา วันนา fai วัฒนา? วันนา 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 Sai Deix yiem naaiv paan nyei m'sieqv dorn oc. Zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei, liemh zeih la'kuqv tov zuiz oc, zungv mingh taux buangh nyei aqv. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh meih mangc gaax. O, yiem naaiv oc, maaih Banh Chan Nanh orqc, Bienh Zanh Horpc oc, aengx caux jienv Pongx Meix Muic Kietc orqc, นุชดา อรุณจิตติ oc, yiem naaiv Jiem Li orqc, Sai yaac bieqc naaiv daaih a'hneiv ninh gorngv, o, a'hneiv haic, yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc. Orqc, fih hnangv nyei yietc zungv dauh dauh a'hneiv haic. Naaiv dauh Jiem Li yaac gorngv, laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Saeng-Dingh yaac duqv gorngv, o, laengz zingh oc, ih muonz mbuo aengx duqv daaih buangh fin-saeng mbuo orqc, yiem naaiv nor maaih ziex dauh nyei orqc, yiem naaiv duqv gorngv waac fiev daaih gorngv, yie laengz zingh oc, fin-saeng mbuo dauh dauh camv haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Orqc, naaiv yaac maaih ziex dauh naaiv นิยาพร orqc, maaih ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Orqc, hnangv naaiv nor, fin-saeng mbuo mangc gaax yiem naaiv oix zipv deix dauh, yaac fuqv fin-saeng aac, buatc deix haaix dauh zipv deix haaix dauh fai oc. พิมพ์การัน โชคชัย เดชา orqc, liuz wuov, a'hneiv haic duqv buatc liuz นิยาพร orqc, maaih camv dauh maaih liuz wuov Ki Yongh, Ki Biau, Manv, Zanc Jouh, yaac duqv yiem huaav wuov Zanc Wangc fin-saeng nyei jiu-baang yaac duqv daaih buangh mbuo orqc. Liuz aeqv, maaih dauh gorngv อยากรู้ใจทักมา nor oc. Ziouc mbuo kuv muangx haic, ทัก mingh aqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih oc. Bun jienv mba'nziu daaih, tong baaux mbuo liuz lakv, liuz lakv gengh benx แฟนประจำ oc. A'hneiv haic tengx yaac porn mbuo yietc zungv camv nyei, gorngv mv nzengc aqv, ih ndorm gengh camv haic oc. Liuz lakv fiev daaih ninh gorngv a'hneiv duqv buangh oc, daaih fin-saeng nyei naaiv liuz lakv. Guv liemh fin-saeng aac, guv liemh fin-saeng buatc zipv deix mienh muoz oc, mangc gaax yie dauh. Yie buatc camv bom mv baac mangc mv hingh liuz jangx zuqc buatc nduov wuov, Caan Fin fin-saeng mbuo, Wuonh Fongc fin-saeng mbuo maaih camv dauh gau liuz, maaih deix mbuo yaac zungv mv haih doqc gengh gengh nduov wuov tov zuiz gau liuz, laengz zingh camv gau. Laengz zingh tong daaih orqc, liuz doqc yaac mv haih doqc. Mv benx nyungc orqc, aa die ganh doqc yaac duqv nyei orqc. Caan Tingh mingh tong guangc qiemx huangh qaux. La'guaih doqc aqv haah, meih naaic la'guaih doqc saalaaix nzengc haah. Doqc dorngc deix zuqc deix mbuo mv hiuv nor yie doqc dorngc nor. Gorngv deix janv oc, hnangv naaic nor oc. Nor yietc zungv orqc mienh muoz, laengz zingh oc, tov zuiz wuov, se gorngv wuov janx-zei nyei mbuox fiev daaih yie mbuo doqc mv zuqc, mv baac yie mbuo fih hnangv nyei, hnamv yietc zungv dauh dauh fih hnangv nyei oc. Orqc, hnangv naaic nor yie naaiv aengx maaih gorqv-kaeqv buatc deix haaix dauh fai? Yie buatc dauh Suqc Ndaa Porn Saiv Jaaux, yaac ndorm, yaac ndorm fiev dien mbuox longx nyei oc. Aengx caux dauh Pim Ga'lan, Pim Ga'lan fai Pim Ga'lan mv bei orqc, โชคชัย เดชา orqc, ninh gorngv ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ orqc, ทุกๆคน laengz zingh oc. Caux ทิวาพร จงประเสริฐ จงประเสริฐกร yie naaiv. Dauh Zanc Jouh, bei Zanc Jouh ninh bei lorqc. Zanc Jouh ninh gorngv, o, ninh gorngv haih duqv buangh fin-saeng, laengz zingh oc. Nor wuov Zanc Zanc fin-saeng aac, duqv buatc deix fai? Yie mv mangc. O, mv benx nyungc oc. Dauh dauh mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih. Mv gunv buatc dauh dauh duqv fiev nzaangc daaih orqc, Merry Christmas yaac gorngv a'hneiv tov Yesu ceix fuqv yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv orqc, a'hneiv njien-youh haic orqc. Gengh laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh duqv bieqc naaiv daaih camv nyei. Hnangv naaiv nor yie mbuo duqv maaih deix haih doqc duqv nzengc mbuox, mv baac maaih deix doqc mv nzengc se tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. A'hneiv haic yiem naaiv orqc, Yesu cuotv seix zipv orqc. Gorqv-kaeqv aac. Liuz yiem wuov Huaang Paaix orqc. Liuz ih zanc ninh yiem อุตรดิตถ์ oc, fin-saeng aac, ninh yiem อุตรดิตถ์ nyei ih zanc aac. Ninh zungv aav lamh duqv orn benx fin-saeng goux jiu-baang nyei mienh. Taux norm hlaax naaiv, se aav lamh taux lorqc. Nor ninh heuc mingh norm se mv duqv mingh. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv oc liuz aac. Longc hnyouv haic. Ninh duqv orn benx fin-saeng yiem jiu-baang. Liuz naaic dongh wuov นัสยาม มัชยัน fai? Zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei. Mv zeiz มัสยาม, Citra, ninh janx mbuox. Hnangv naaic a'hneiv nyei oc mienh muoz, a'hneiv zipv yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz orqc, mbuo juangc jienv yiem naaiv hoqc Yesu cuotv seix zipv yaac zeiz fai jiez gorn mbuo oix hoqc hiuv juangc jienv orqc, hoqc hiuv naaiv Christmas nyei gorn-baengx. Mv baac ndaangc mbuo oix jiez gorn orqc, mbuo tov wuov guv liemh fin-saeng orqc daux gaux mbuo jiez gorn nyei gong aengx caux jienv maaih i dauh orqc, dongh oix jangx duqv gorngv gorqv-kaeqv maaih dauh caux dauh nor. Maaih dauh ndau wuov heuc Nqenx oc, Nqenx ninh nyei dorn a'hnoi mingh nziaauc ninh beiv lorqc. Naaiv za'naaic ndorpc ninh nor buoz nauv mingh. Naaiv da'mingh huaav ndie-sai naaiv ndau wuov zorqv beu jienv aqv. Se laengz zingh Ziouv nor ceix daux gaux weic bun ninh longc siepv deix. Yaac maaih dauh heuc Dauc Waangc nor, cingx jaang kuv loc tov daaih. Mbuo aav lamh jiez gorn naaiv ninh tov daaih, ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei sieqv heuc Deng Ngaax nor. Gorngv sin jorm da'di hnoi aqv, mv baac mv haih laangh njiec orqc. Liuz nor ninh sieqv kungx lov hnangv. Kungx lov liuz nor bueix jienv mv haih jiez sin. Ninh buatc liuz haiz korv-lienh haic, faen nzauh haic nor. Tov mbuo tengx daux gaux deix i dauh. Gorqv-kaeqv naaiv liuz gorngv, o, nyei mbuox heuc Jitc Diqc Gun oc. Jitc Diqc Gun, zeiz nyei, zeiz nyei. นัสยาม naaic ninh nyei gorx nor, hnangv naaic nor. Ok, a'hneiv nyei laengz zingh oc. Liuz aac, jiu tong daaih mbuox hnangv naaiv nor orqc, tov guei liemh fin-saeng oc dorh mbuo daux gaux weic jiez gorn naaiv norm qangx yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih muonz hoqc hiuv nyei, aengx caux jienv orqc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc orqc. Naaiv mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh jangx taux meih nyei en za'gengh hlo haic, meih za'gengh longx haic bun yie mbuo, hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo laengz zingh gaux Ziouv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv yaac oix jiez gorn juangc jienv hoqc taux ndau wuov Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Taux naaiv mv baac yie mbuo yaac ndaangc oix jiez gorn nyei ziangh hoc yie mbuo jangx taux naaiv nqemh ninh nyei dorn ndau wuov ndorpc ndau wuov buoqc nauv. Ziouv aac, ndau wuov tov Ziouv oc tengx ninh yaac faix nyei, tengx ninh, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh nyei buoz haih longx siepv nyei, mv lauh aengx longx daaih hnangv loz wuov nor. Ziouv aac, ndau wuov ninh mun nyei ziangh hoc, tov Ziouv ganh yaac tengx ninh haih diev duqv, tengx ninh, mv gunv ninh gu'nguaaz benx dorn, mv baac tov Ziouv ganh tengx ninh ndau wuov buangh deix jauv, tengx ninh aengx jaax nitv Ziouv, bangc Ziouv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv tengx jiex mingh ndau wuov aengx tov tengx daaih waanc dauh ninh nyei sieqv yaac heuc dengh ninh nyei, yaac ninh butv juangv sin jorm kouv haic Ziouv. Meih ganh nduqc dauh hnangv haih tengx, haih zorc duqv za'gengh longx nzengc nyei, maiv lauh longx nzengc, weic zuqc ndie maaih deix ziangh hoc yaac haih maaih ndie tengx duqv, mv baac ndie lauh nyei maaih deix naaic za'gengh lorz ndie yaac mv maaih ndie haih tengx duqv. Ziouv aac, mv baac yie mbuo bungx hnyouv, yie mbuo sienx kaux Ziouv, sienx gorngv meih za'gengh oix dau yie mbuo nyei daux gaux waac tengx ninh zorc longx mingh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo yaac oix jiez gorn hoqc yie mbuo nyei jauv-louc ih hnoi naaiv aqv. Tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo biaa dauh juangc zoux gong nyei mienh haih gorngv duqv mengh nyei bun mienh muoz-doic, jiu-baang doic bieqc hnyouv, yaac tengx jienv doix zuqc maaih deix mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh muoz, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, tengx jienv ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv gorngv naaiv deix jauv-louc hnangv haaix nor cuotv daaih se weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv tengx yie mbuo, yaac dorh yie mbuo norm ziangh hoc oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Wuov, mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv orqc, nyungc-nyungc ninh maaih gorn yaac maaih baengc. Lengc jeiv nyei mbuo jangx taux orqc, yiem 2019 wuov hnyangx gorngv taux COVID baengc. COVID baengc mv baac ninh maaih ninh nyei gorn, ninh nyei baengc yiem haaix cuotv daaih, dongh mbuo hiuv fienx se yiem wuov Janx-Kaeqv deic-bung orqc. Naaiv norm baengc duqv faanv daaih yiem Janx-Kaeqv deic-bung cuotv daaih yaac faanv mingh taux gormx ih zanc lungh ndiev orqc, taux norm-norm dorngx, norm-norm guoqv yaac maaih naaiv deix COVID baengc faanv taux. Fih hnangv nyei mienh muoz, gorx-youz dorh muoz oix bun mbuo fih hnangv nyei hnamv taux weic haaix diuc cingx daaih maaih Merry Christmas fai weic haaix diuc Yesu cingx daaih oix zuqc cuotv seix jiex naaiv baamh gen weic daaih njoux mbuo baamh mienh, ninh maaih gorn maaih baengc nyei. Hnangv naaiv nor ih muonz orqc, fin-saeng mbuo oix mbenc Ging-Sou nyei waac dorh jienv mbuo haih nzuonx mingh mangc taux ninh nyei gorn-baengx weic haaix diuc cingx daaih maaih Christmas. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo nyei hoc-dauh dongh mbuo fiev jienv naaiv gorngv Christmas nyei gorn-baengx. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo mingh mangc gaax Ging-Sou weic haaix diuc cingx daaih oix zuqc maaih Christmas, Yesu cingx daaih oix zuqc cuotv seix jiex naaiv baamh gen. Juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. O, a'hneiv haic duqv bieqc naaiv norm 12 hlaax daaih haiz oix nduov duqv taan naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei jauv bun taux mienh muoz orqc. Weic zuqc wuov, mv gunv haaix norm deic-bung, maiv gunv haaix nyungc waac yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv haih gorngv juangc gorngv Christmas nyei orqc. Liuz aeqv, nduov wuov, mbuo hiuv nyei fai, Yesu mienh, nduov wuov, Janx-Taiv waac gorngv 2,000 ล้าน, 2,500 ล้าน คนเป็นคริสเตียน เป็นเยซู sienx kaux Yesu. Se nduov wuov 2000 ziux, 2500, 2000 ziux nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev juangc jienv houc Yesu cuotv seix nyei zipv. Liuz aengx se gorngv benx waac nor, maaih liuz 1600 lengh nyungc waac. Dongh wuov Ging-Sou duqv faan mingh wuov, benx ninh mbuo nyei waac wuov, duqv juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv yiem ninh mbuo nyei waac. Yietc zungv hiuv gorngv Christmas, Christmas norm hnoi benx longc jienv nyei hnoi. Liuz mbuo haaix norm deic-bung yaac buatc ninh mbuo, mbuo mingh poux mingh hei laaih buatc ninh mbuo wuov zorng daaih, zorng daaih nzueic nyei, bungx nzung la'haaix, bungx nzung dongh wuov mienh muoz. Haaix norm deic-bung yaac maaih mv diuh nzung nyei gorngv, o, cing-nzengc muonc, baengh orn muonc, baengh orn muonc, cing-nzengc muonc. Diuh nzung naaiv mienh muoz yaac duqv hiuv nyei naaiv mangc gaax. Mbuo haaix diuh ndongc naaic longc jienv bun taux mbuo yietc zungv se mbuo horpc zuqc hiuv orqc, yietc zungv juangc jienv ih muonz ih hnoi mbuo hiuv. Hnangv naaic ih hnoi nyei hoc-dauh se daaih gorngv Christmas nyei gorn-baengx orqc. Naaiv deix gorngv, o, Yesu cuotv seix daaih duqv 2019 hnyangx, mbuo nduov wuov ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv caux gauh lauh mbuo hnangv naaic nduov wuov, nziex Yesu nyei jauv nqa'haav daaih maiv zien haaix. Ih hnoi mbuo tov mbuox mienh muoz gorngv nduov, mbuo duqv daaih juangc jienv hoc Yesu cuotv seix nyei jauv naaiv nyei gorn-baengx naaiv aqv, bun mbuo hiuv taux gorngv Christmas nyei jauv yiem haaix jiez gorn oc, yiem haaix jiez gorn, ninh nyei jauv-louc hnangv haaix daaih. Liuz bun mbuo haih mengh baeqc taux, o, naaiv Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh nyei Dorn daaih cuotv seix naaiv se mv zeiz gorngv yiem 2000 hnyangx daaih naaiv hnangv, se nduov aengx gauh lauh gauh ndaauv naaic orqc. Hnangv naaic, mbuo daaih mangc gaax nduov wuov Yesu cuotv seix zipv nyei gorn-baengx hnangv nor. Bun mbuo mienh muoz hiuv duqv gorngv da'yietv, mbuo lungh ndiev maanc muotc naaiv Tin-Hungh zeix daaih, mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh zeix daaih orqc, Tin-Hungh maaih nduov wuov yiem ndaangc nyungc-nyungc, Tin-Hungh yiem ndaangc nyungc-nyungc. Ging-Sou gorngv nduov wuov mv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc Tin-Hungh zungv yiem nyei, Tin-Hungh zungv nduov wuov yiem jienv nyei. Hnangv naaic, hnangv naaic mbuo daaih buatc taux yiem Ging-Sou mbuox mbuo orqc, ziangh hoc zoqc nyei hnangv naaic bun mbuo mangc cou-cou nyei mingh gorngv Ging-Sou mbuox mbuo yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, dorng cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, lungh ndau maanc muotc naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Liuz aeqv, nduov wuov yiem Yo^han da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc gorngv, dorng cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv gorngv taux Doz joux waac gorngv dorng cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Hnangv naaic Doz se haaix nyungc? Doz se Tin-Hungh nyei zien waac yiem ndaangc. Tin-Hungh zien waac yiem ndaangc. Liuz aeqv, Doz caux Tin-Hungh yiem. Liuz wuov Doz yaac dongh Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo duqv, se gorngv mbuo mangc jienv mingh nor gorngv Doz njiec daaih cuotv seix benx baamh mienh. Hnangv naaic Doz se haaix nyungc? Doz se Ziouv Yesu. Hnangv naaic maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh yiem ndaangc, Yesu yiem ndaangc mi'aqv. Yesu caux Tin-Hungh yiem, Yesu yaac dongh Tin-Hungh. Tin-Hungh longc Doz zeix maanc muotc. Hnangv naaic Tin-Hungh longc Ziouv Yesu zeix maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Mbuo nyei maengc, mbuo ziangh maengc naaiv yiem Tin-Hungh, yiem Yesu daaih. Hnangv naaic benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Liuz aeqv, ninh daaih baamh gen se dorh njang daaih taux baamh gen hnangv nor. Weic diuc Ziouv Yesu oix zuqc daaih cuotv seix. Mbuo hiuv duqv gorngv duqv ndaangc naaic mbuo mangc taux fangx oc, mbuo mienh muoz mangc taux fangx Tin-Hungh zeix maanc muotc nyei jauv longc juqv hnoi orqc. Da'yietv hnoi, nduov wuov, Tin-Hungh, nduov wuov, zeix nyei se da'yietv hnoi, Tin-Hungh, nduov wuov zeix, Tin-Hungh bun nduov wuov lungh caux zeix cuotv nduov wuov, zeix cuotv Tin-Hungh benx zeix yiem lungh caux nduov wuov maaih mou, maaih wuom, maaih mou maaih mangv nyei da'yietv hnoi. Da'nyeic hnoi Tin-Hungh zorqv wuom caux lungh bun nqoi. Da'faam hnoi Tin-Hungh bun nduov wuov, yiem zorqv ndau caux wuom bun nqoi. Da'faam hnoi Tin-Hungh zorqv ndau caux wuom bun nqoi, maaih ndau, maaih mbienx, maaih wuom, maaih koiv. Da'feix hnoi Tin-Hungh zeix cuotv njang, caux bun nqoi njang caux hmuangx, bun zeix mba'hnoi, gunv lungh hnoi zanc zeix hlaax, gunv lungh muonz zanc. Da'hmz hnoi Tin-Hungh zeix nduov wuov yiem koiv nyei nduov wuov mbiauz, caux yiem lungh nyei norqc. Naaiv se da'hmz hnoi. Da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix ziangx saeng-kuv hieh zoih maanc muotc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Se gorngv cou nyei bun mbuo. Liuz yiem da'luoqc hnoi naaic Tin-Hungh aengx zeix mbuo baamh mienh ni, zeix Aa^ndam Haawaa. Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih bun Aa^ndam yiem jienv caux saeng-kuv hieh zoih yietc zungv. Liuz aeqv, maiv maaih haaix nyungc puix Aa^ndam. Tin-Hungh cingx bun Aa^ndam bueix njormh mingh, aengx zorqv ninh nyei la'saeng-mbungv daaih, aengx nanv dauh daaih aeqv, aengx nduov wuov bun biomv qiex bun ninh maaih maengc ziangh, daaih bun Aa^ndam, Aa^ndam benx heuc Haawaa, heuc Haawaa, ninh auv, daaih benx ninh auv puix ninh. Se benx Ging-Sou mbuox mbuo taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau se hnangv nor oc. Nduov wuov, jiex daaih mbuo aengx buatc taux gorngv Aa^ndam Haawaa daauh doix mienh naaic, nduov wuov Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem jienv E^nden Huingx, njien-youh nyei, baengh orn nyei yiem naaiv E^nden Huingx, caux Tin-Hungh jiu tong zanc-zanc. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo yiem huingx gu'nyuoz maaih diuh ndiangx nor, maaih ziex diuh ndiangx oc, ziex nyungc biouv yiem naaic bun ninh mbuo nyanc, bun ninh mbuo nduov wuov maaih baengh orn njien-youh nyei yungz ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo yiem wuov caux i hmuangv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nduov wuov hiaangx buangv lungh ndiev. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih dorn-jueiv fun-faqv hiaangx buangv lungh ndiev. Liuz aeqv, bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh mbuo dongh yiem, jiu tong jienv. Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh zanc-zanc. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv maaih diuh ndiangx nor heuc ninh mbuo maiv dungx nyanc. Weic haaix diuc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv naaic? Weic Tin-Hungh oix bun ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh maiv zeiz nduov wuov gunv jienv ninh mbuo. Tin-Hungh se kungx oix bun ninh mbuo ganh ginv muangx Tin-Hungh fai mv muangx Tin-Hungh hnangv nor. Mv baac yiem Ging-Sou gorngv maaih norm hnoi nor, nduov wuov maaih naang, benx Saadaan, benx naang daaih taux nduov Aa^ndam Haawaa. Aa^ndam Haawaa, Haawaa ziouc mingh gaeqv diuh biouv nyanc. Tin-Hungh gorngv, se gorngv mbuo nyanc nor daic wuov zanc aqv. Liuz Saadaan gorngv mbuox ninh gorngv, maiv daic oc. Se gorngv meih nyanc nor, meih oix hnangv Tin-Hungh nor. Hnangv naaic Haawaa ziouc gaeqv biouv daaih nyanc. Mbuo buatc fangx wuov, Saadaan yiem wuov biouv, ndiangx, biouv ndiangx, gaeqv biouv daaih nyanc. Liuz aeqv, aengx cunv biouv bun ninh nqox Aa^ndam caux jienv nyanc. Ninh mbuo ginv mbuoqc Saadaan, maiv mbuoqc Tin-Hungh, ginv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux ziqc zuiz. Hnangv naaic zoux ziqc zuiz Tin-Hungh mingh. Hnangv naaic mbuo baamh mienh cingx daaih ndortv njiec zuiz. Mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz. Ging-Sou gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic. weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Zuiz nyei gorn-baengx naaic yiem naaic daaih, yiem E^nden Huingx daaih, yiem wuov Aa^ndam Haawaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac ginv, baamz zuiz Tin-Hungh. Liuz aeqv, yiem naaic daaih mbuo baamh mienh nyei gorn-baengx orqc, nduov wuov, zuqc zuiz gunv jienv, daic nyei qaqv yaac daaih gunv jienv mbuo. Mbuo se daaih oix zuqc daic orqc, nduov mv haih nduov yietc liuz ziangh. Hnangv nor, Tin-Hungh, ninh mbuo zoux zuiz liuz, ninh mbuo mingh bingx jienv ndiangx-bom orqc, bingx jienv ndiangx-bom gu'nyuoz, hiuv duqv ganh laengh gaengv nyei yiem, hiuv duqv dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh daaih taux naaic gaax ninh mbuo, Meih yiem haaix? Ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo gamh nziex haic Tin-Hungh, weic zuqc wuov yie mbuo duqv zoux dorngc mi'aqv. Ih zanc yie mbuo nyei sin laengh gaengv nyei, yie mbuo gamh nziex haic Tin-Hungh, yie mbuo daaih bingx jienv naaiv. Tin-Hungh ziouc dingc zuiz ninh mbuo. Da'yietv Tin-Hungh dingc zuiz naang, bun naang oix zuqc luih gan jienv ndau mingh. Liuz aeqv, nduov wuov naang, nduov wuov zuqc Tin-Hungh dingc bun ninh oix zuqc luih gan jienv ndau mingh. Liuz aeqv, nduov wuov jiex daaih Tin-Hungh dingc zuiz bun Haawaa, dongh ninh mv muangx waac wuov. Tin-Hungh naaic gaax, Zoux haaix nyungc, Aa^ndam aac, zoux haaix nyungc meih hnangv nor, nduov wuov, mv muangx waac? Yie gorngv mbuox jiex meih mv zeiz, meih mv dungx nyanc diuh biouv. Ninh gorngv, O, Tin-Hungh zeix daaih bun yie wuov dauh m'sieqv dorn, Haawaa, nduov yie nyanc, yie se daaih nyanc. Haawaa yaac mingh guaix naang, gorngv, O, naang mbuox yie nyanc, yie se daaih nyanc. Mbuo naaic taux Aa^ndam, Aa^ndam gorngv, O, nduov wuov, Haawaa mbuox yie nyanc, yie se daaih nyanc. Meih guaix, yie guaix meih. Mv baac yietc zungv zungv hiuv nyei gorngv nduov wuov, Tin-Hungh mbuox ziangx mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo mv muangx waac, ninh mbuo zuqc hnangv nor, ninh mbuo zuqc zunc cuotv E^nden Huingx. Ninh mbuo zuqc zunc cuotv E^nden Huingx. Nduov wuov, mingh maiv haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong, weic ninh mbuo nduov wuov duqv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Nduov wuov ninh mbuo maiv haih duqv norm baengh orn aqv. Liuz mbuo baamh mienh nyei zuqc maaih zuiz daaih gunv jienv mbuo. M'jangc dorn oix zuqc zoux gong kouv, m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz zuqc mun hnangv nor. Liuz mv baac yie oix gorngv nyei dorngx naaiv se hnangv nor oc, weic baamh mienh zieqc zuiz Tin-Hungh, baamh mienh ndortv njiec zuiz, zuiz daaih gunv jienv baamh mienh. Mv baac Tin-Hungh naaic corc hnamv haic mbuo baamh mienh. Tin-Hungh mbenc ziangx za'eix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Weic nduov wuov ninh hnamv haic mbuo, ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx waac, mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo mingh mbuoqc Saadaan, mbuoqc mienv nduov mbuo, liuz mbuo mingh dorngc jauv mingh. Mv baac Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Tin-Hungh corc hnamv haic mbuo. Ninh dingc zuiz nyei, dingc zuiz bun Haawaa maiv haih ei jienv Tin-Hungh mbuox wuov gorngv nyanc liuz biouv nor zuqc daic, daic nyei qaqv zuqc gunv jienv mbuo baamh mienh. Hnangv naaic mbuo buonv-sin oix zuqc daic da'nqaang nzuonx benx nie. Mv baac nduov wuov, mv baac Tin-Hungh corc bun qangx mbuo nyei. Tin-Hungh corc bun qangx mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo buatc yiem nduov wuov Tin Deic Douh oc, da'3 zaang 15 yiemc. Yiem naaiv mbuo duqv buatc Tin-Hungh laengz njoux mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh mbenc ziangx za'eix njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh yiem naaiv gorngv mbuox mbuo gorngv, Yie oix bun meih, Tin-Hungh gorngv mbuox naang oc. Tin-Hungh gorngv mbuox naang, dongh wuov daaih nduov Haawaa zoux zuiz wuov gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Tin-Hungh gorngv mbuox naang, gorngv nduov wuov, Tin-Hungh oix bun naang caux m'sieqv dorn nyei zeiv-fun, se Haawaa, dongh naang nduov nyanc biouv wuov dauh nyei zeiv-fun benx win-wangv. Liuz aeqv, nduov wuov, m'sieqv dorn nyei zeiv-fun oix mborqv laangh nyei m'nqorngv huv. Liuz aeqv, laangh yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Pou-tong nor mbuo daaih buatc ndau wuov mbuo mienh yietv buatc laangh nor mbuo daaih ndau wuov benx win-wangv mi'aqv, mbuo daaih mv oix, mbuo daaih ndau wuov mborqv aqv. Mborqv liuz mbuo daaih zienv m'nqorngv aqv, se haac. Wuov zanc benx fu'jueiv daaih kungx oix zienv laangh nyei m'nqorngv hnangv. Haaix dauh fih hnangv nyei, mborqv laangh zienv m'nqorngv, zienv m'nqorngv huv nzengc mingh hnangv nor. Liuz aeqv, ndau wuov laangh fih hnangv nyei daaih buatc mienh, ninh nyorqv mbuo mienh, nyorqv mbuo nyei zaux-nqo hnangv nor. Naaiv se benx pou-tong nyei, mv baac ninh maaih lengc jeiv nyei eix leiz yiem naaic, ndo nyei eix leiz yiem naaic. Eix leiz se nqa'haav Tin-Hungh oix bun Ziouv Yesu daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Liuz aeqv, benx ndau wuov Ziouv Yesu oix hingh jiex Saadaan. Laangh se benx Saadaan. Ziouv Yesu oix mietc Saadaan hnangv nor. Tin-Hungh oix bun ninh dorh daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen, yiem Haawaa nyei zeiv-fun, yiem Haawaa nyei zeiv-fun, wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun se benx Ziouv Yesu daaih cuotv seix yiem m'sieqv dorn daaih cuotv seix. Mv zeiz yiem m'jangc dorn nyei buonv, weic zuqc Tin-Hungh oix daaih yiem Maa^li^yaa dongh mv caux m'jangc dorn bueix jiex wuov. Hnangv naaic, Ziouv Yesu se mv zeiz mbuo baamh mienh m'jangc dorn nyei buonv, mv baac Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih yiem Haawaa, yiem wuov Haawaa nyei buonv, se wuov Maa^li^yaa se benx Haawaa nyei buonv zaangc, benx m'sieqv dorn hnangv nor. Oix hingh jiex, oix mietc Saadaan nyei qaqv. Hnangv naaic Tin-Hungh mbenc ziangh za'eix bun Ziouv Yesu daaih cuotv seix hnangv nor. Liuz, mbuo baamh mienh maaih zuiz. Mbuo baamh mienh maaih zuiz. Tin-Hungh oix bun baamh mienh hiuv duqv gorngv zuiz naaic oix zuqc hoic yietc norm maengc aqv. Zuiz naaic oix zuqc hoic yietc norm maengc. Haaix dauh zoux zuiz oix zuqc daic ni. Tin-Hungh mbuox ziangh Aa^ndam gorngv wuov, gorngv mbuo mv muangx waac, meih mbuo nyanc mbuo daic. Hnangv naaic zuiz, haaix dauh baamz zuiz naaic oix zuqc daic. Baulo yaac gorngv nyei, zuiz nyei gong-zinh se daic. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, zuqc mietc, zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv nor. Hnangv naaic zuiz nyei gong-zinh zuqc daic. Mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz, mbuo za'gengh oix zuqc daic. Mbuo nyei sin zaangc yaac zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc bun Tin-Hungh siemv zuiz daic yiem deic nyuoqc hnangv nor. Daic i nzunc, da'yietv nzunc daic mbuo buonv-sin, daic da'nyeic nzunc daic ndortv deic nyuoqc. Zuiz nyei gong-zinh oix zuqc daic. Liuz weic zuiz oix zuqc daic, mbuo baamh mienh maiv haih lorz mv duqv jauv tengx ganh, bun ganh haih ndutv zuiz. Tin-Hungh ganh hnangv oix zuqc tengx mbuo baamh mienh jaiv mbuo nyei zuiz-nipc nyei jauv, weic ninh korv-lienh mbuo. Mbuo weic haaix diuc hnangv naaic? Mbuo buatc taux gorngv yiem Aa^ndam Haawaa zoux zuiz liuz, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ganh laengh gaengv nyei yiem, ninh mbuo dorh wuov ngorc nyorx normh daaih lunh daaih buang ninh mbuo nyei sin. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei ndopv zoux lui-houx bun Aa^ndam caux ninh nyei auv Haawaa zuqv. Tin-Hungh mv bun ninh mbuo longc ndau wuov ndiangx-normh. Ninh mbuo ganh nor, ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haiz hnamv duqv tong, ninh mbuo hiuv duqv ganh laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx-normh lunh daaih pongx jienv aqv. Ninh mbuo daav za'eix tengx ninh mbuo ganh dorh ngongh nyorx ndiangx daaih pongx ninh mbuo, bun ninh mbuo mv laengh gaengv, bun ninh mbuo, pongx ninh mbuo ganh nyei buonv-sin, bun ninh mbuo ndau wuov beu ninh mbuo ganh, bingx ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh gorngv mv longc naaic. Tin-Hungh heuc ninh mbuo zuqc ndau wuov daix saeng-kuv, dorh ba'gi yungh nyei ndopv daaih beu ninh mbuo. Ni, zuiz naaic, mbuo mv haih longc mbuo ganh nyei za'eix buang mbuo, bun mbuo benx nduov wuov cing-nzengc nyei mienh fai mv zuqc nyaiv fai, mbuo mv haih longc mbuo ganh nyei za'eix, mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei za'eix hnangv. Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv nor, ndongc haaix zungv oix zuqc maaih saeng-kuv nyei maengc daic weic mbuo. Oix zuqc maaih dauh ba'gi yungh daic guangc maengc cingx daaih haih duqv ninh ndopv daaih beu mbuo nyei buonv-sin. Hnangv nor, naaiv benx yietc norm dorngx hinc bun mbuo buatc taux gorngv nduov wuov mbuo nyei zuiz naaic, zuiz oix zuqc daic. Gorngv mbuo mv muangx waac nor mbuo oix zuqc daic. Liuz wuov oix zuqc maaih saeng-kuv daaih daic div mbuo, guangc maengc div mbuo. Naaiv dauh saeng-kuv nyei ndopv cingx daaih haih beu duqv mbuo, bun mbuo nduov wuov benx, nduov wuov haih benx Tin-Hungh nyunc duqv nyei mienh. Laengh gaengv se benx zuiz nyei, nyaiv haic nyei sic. Mv baac mbuo duqv beu mbuo nyei buonv-sin se longc ba'gi yungh ndopv beu jienv mbuo nyei buonv-sin, bun mbuo mv laengh gaengv, bun mbuo se benx nduov wuov caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Zuqc hnangv nor tengx beu duqv mbuo, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, se longc ba'gi yungh ndopv. Ba'gi yungh oix zuqc daic sienv liouc ninh nyei nziaamv cingx daaih haih duqv ninh ndopv daaih beu mbuo. Hnangv nor, naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix tengx jaiv mbuo zuiz nyei jauv. Hnangv naaic mbuo nqa'haav mbuo aengx buatc taux Kaa^in caux Aa^mben, Aa^ndam Haawaa ninh mbuo duqv caux doic liuz, ninh mbuo duqv i dauh dorn. Mv deix i dauh dorn, maaih dauh heuc Kaa^in, ninh gorx heuc Kaa^in, ninh youz heuc Aa^mben. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo i dauh dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh. Yiem naaic daaih mbuo baamh mienh oix zuqc ziec, nduov mbuo ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh weic tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic ninh mbuo i muoz dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh, ziec weic tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Nor mbuo baamh mienh oix zuqc ziec ga'naaiv. Liuz aeqv, ei Tin-Hungh nyei za'eix aeqv, mbuo ziec bun tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo zuqc ziec saeng-kuv. Ziec saeng-kuv. Weic zuqc hnangv jangx gorngv nor, ba'gi yungh, dorh ba'gi yungh mingh ziec bun Tin-Hungh. Saeng-kuv oix zuqc guangc maengc. Yie hiuv duqv yie ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv, yie maaih zuiz. Yie hiuv duqv zuiz naaic gengh hniev haic, hoic mbuo, bun mbuo zuqc daic yiem mbuo nyei buonv-sin, liuz mbuo zuqc daic mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic, yie tov Tin-Hungh zipv naaiv dauh saeng-kuv bun ninh daic div yie. Yie zoux dorngc mv baac saeng-kuv oix zuqc daic div yie. Ba'gi yungh oix zuqc daic div yie. Hnangv nor naaic mbuo buatc taux gorngv i muoz dorh ga'naaiv mingh fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Aeqv, Kaa^in aeqv, ninh maiv gunv. Ninh gorngv, Yie zuangx gaeng-zuangx, yie zuangx lai, zuangx hnyungv, yie dorh nyei gaeng-zuangx lai haaix mingh ziec bun Tin-Hungh. Maaih Aa^mben naaiv ei jienv Tin-Hungh za'eix, O, yie benx zuiz-mienh, yie maaih zuiz. Yie hiuv duqv gorngv zuiz naaic oix zuqc hoic maengc. Hnangv naaic yie dorh nduov ba'gi yungh dorn, daauh toi ba'gi yungh dorn, maiv waaic fangx nyei ba'gi yungh, cing-nzengc ba'gi yungh, daix daaih mingh buov ziec bun Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv zipv Kaa^in nyei. Weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix, ninh maiv zieqv duqv gorngv ninh ziqc zuiz Tin-Hungh, ninh maiv zieqv duqv gorngv ninh nyei zuiz naaic oix zuqc hoic yietc norm maengc. Hnangv naaic ninh dorh mv maaih nziaamv nyei saeng-kuv nyei ga'naaiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv zipv. Liuz Tin-Hungh zipv Kaa^in nyei, weic zuqc Kaa^in nyei naaic benx ba'gi yungh, maaih nziaamv nyei, maaih maengc nyei, oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv cuotv daaih, cingx daaih haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yie, ninh benx yietc dauh duqv za'gengh zieqv taux gorngv zuiz naaic gengh hoic mbuo, zuiz naaic gengh hoic Tin-Hungh mun hnyouv. Hnangv naaic yie ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv, oix zuqc maaih yietc norm maengc daic div yie, se ba'gi yungh. Hnangv nor, ba'gi yungh dongh mv maaih zuiz, dongh wuov cing-nzengc nyei saeng-kuv, muangx waaic saeng-kuv, ziangh horngh nyei saeng-kuv naaic, ninh oix zuqc daaih daic div yie. Hnangv nor, ninh zuqc guangc maengc weic yie, yie se daaih haih ndutv zuiz, yie daaih bun Tin-Hungh a'hneiv yie nyei maengc, yie se daaih haih duqv da'nqaang daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic cingx daaih ndau wuov Tin-Hungh zipv Aa^mben nyei hnangv. Aa^mben fongc horc ziec nyei ga'naaiv Tin-Hungh zipv. Kaa^in nyei naaic Tin-Hungh mv zipv, weic zuqc ninh eix ninh ganh nyei eix zoux. Hnangv ih jaax hnoi nor, mbuo oix, mbuo hiuv duqv mbuo maaih zuiz nyei. Fingx-fingx mienh hiuv duqv gorngv mbuo ndau wuov oix zuqc ndau wuov ndutv, maaih fiqv mbuo nyei zuiz. Maaih deix longc ganh nyungc jauv daaih tengx mbuo ganh, daaih mbuo ganh nyei za'eix, mv longc Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv nor nor, cingx daaih mbuo mingh lorz ndiangx-normh daaih pongx. Ndiangx-normh naaic beiv nyungc, ndiangx-normh naaic beiv ndau wuov buoqc zaangc nyei jauv, beiv ศาสนา nyei jauv. Mbuo dorh ศาสนา daaih pongx mbuo ga'nyiec, Tin-Hungh maiv longc. Tin-Hungh maiv haih guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo ganh dorh mbuo ganh nyei gong-daqv, mbuo ganh fiou mbuo ganh nyei gong-daqv, Tin-Hungh maiv funx, weic zuqc diuc naaic benx mbuo ganh nyei za'eix. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo longc saeng-kuv nyei maengc ziec, liuz aeqv, ndau wuov saeng-kuv zuqc guangc maengc weic mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih funx gorngv, O, meih gengh zieqv duqv meih nyei zuiz aqv. Zuiz oix zuqc hoic maengc aqv. Zuiz oix zuqc daic aqv. Saeng-kuv oix zuqc daic weic meih. Hnangv naaic weic naaiv mbuo ziouc buatc taux gorngv mbuo mienh, mbuo mienh ganh yaac hiuv nyei, Janx yaac hiuv nyei, cingx daaih maaih sipv mienv nyei ziangh hoc mbuo daix dungz daix ngongh la'haaix, weic aengx dorh nziaamv daaih don jienv ndau-dieh la'haaix, zoux deix wuov bung ndau nyei mv baac mv za'gengh hiuv ninh nyei gorn-baengx. Zien-zien gorn-baengx naaic yiem wuov Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv meih maaih zuiz, meih zuqc, meih oix tov Tin-Hungh guangc meih zuiz, meih zuqc maaih fongc horc ziec, ziec naaic ziec nyungc, ziec saeng-kuv nyei maengc, ba'gi yungh, dongh benx wuov ziangh horngh nyei saeng-kuv wuov, bun cing taux gorngv ninh mv maaih zuiz, benx mv waaic fangx nyei ba'gi yungh wuov, dongh benx daauh toi nyei ba'gi yungh wuov, dongh mv waaic fangx wuov. Naaiv bun cing taux gorngv saeng-kuv naaic zuqc cing-nzengc nyei, cingx daaih haih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz, ninh nziaamv daaih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh dorngc ndaangc. Mbuo ganh haih hnyouv mun taux mbuo ganh dorngc ndaangc, liuz mbuo ganh haih hiuv duqv gorngv yie zuiz naaic haih hoic yietc norm maengc, se wuov saeng-kuv nyei maengc. Tin-Hungh se daaih haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo Tin-Hungh se daaih zipv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo se daaih haih jouh Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv, haih jouh Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh hnoi-hnoi ziux goux mbuo, duqv Tin-Hungh nyei en nziex mbuo, se gorngv mbuo hnangv nor. Naaiv ei Hipv^lu Ging-Sou se mbuox mbuo da'juov zaang 22 yiemc, ziux leiz-latc nor, aav lamh deix nyungc-nyungc oix zuqc longc nziaamv cingx daaih haih saax duqv cing-nzengc. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz ni. Hipv^lu da'juov zaang 22 yiemc hnangv nor gorngv, nziaamv oix zuqc liouc cuotv, cingx daaih Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv yiem Loz-Ngaengc Buv mbuo se buatc taux gorngv Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh naaic maaih buov ziec nyei ga'naaiv, buov ziec weic fitv zuiz nyei fongc horc. Yiem Lewi Sou, yiem wuov mbuox mbuo cuotv I^yipv Sou mbuox mbuo gorngv I^saa^laa^en Mienh oix zuqc dorh ba'gi yungh dongh maiv waaic fangx wuov daaih, wuov taux Tin-Hungh nyei singx dinc bun sai mienh daix, liuz bun ninh nyei nziaamv liouc cuotv. Ninh nyei nziaamv oix zuqc mingh guoqv jienv wuov ziec-dorngh nyei jorng, daaih tov Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Liuz ba'gi yungh oix zuqc ndaam dorng mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv yie nyei zuiz naaic hoic yietc dauh ba'gi yungh dorn naaiv. Liuz aeqv, wuov naaiv dauh ba'gi yungh naaiv, nqa'haav mbuo duqv buatc taux gorngv zien ba'gi yungh naaic haaix nyungc, zien ba'gi yungh naaic haaix dauh. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc jienv wuov naaiv ba'gi yungh saeng-kuv ndaangc, div jienv ndaangc, bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo nyei zuiz naaic hoic yietc norm maengc. Yie nyei zuiz naaiv yie ganh oix zuqc daic, mv baac ba'gi yungh daaih daic div yie. Yie nyei zuiz naaiv hoic yietc norm maengc hnangv nor. Mv zeiz gorngv, o, zoux zuiz liuz njien-youh nyei yiem. Zoux zuiz naaic maiv zuqc wuov ndortv haaix nyungc mv zeiz. Zungv oix zuqc fiqv mbuo nyei zuiz nyei, oix zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei. Mbuo oix tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zungv oix zuqc hoic norm maengc ba'gi yungh, oix zuqc daaih daic weic yie, ninh oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv cuotv weic yie. Naaiv se nduov wuov gorn-baengx se hnangv nor. Weic naaic Tin-Hungh se daaih bun nduov wuov Ziouv Yesu daaih benx ba'gi yungh dorn cuotv seix naaiv baamh gen. Hnangv naaiv gorngv naaiv ndaangc oc, weic zuqc deix norm leiz-baaix mbuo aengx hoqc taux gorngv nduov wuov Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mienh nyei gorngv ninh oix bun ninh nyei Dorn daaih cuotv seix naaiv baamh gen. Ninh bun douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv, yiem camv norm dorngx, yiem loz-ngaengc buv dongh Yesu mv gaengh cuotv seix wuov, jaa-ndaangc gorngv taux gorngv ninh oix bun ninh nyei Dorn hnangv ba'gi yungh nor daaih cuotv seix naaiv baamh gen weic teix lungh ndiev mienh nyei zuiz. Bun deix ziangh hoc wuov, zanc-zoih fin-saeng, gu'nyuoz fin-saeng mbuo caux laai jien fin-saeng gaeqv mbuo caux jienv porv mengh bun mbuo gorngv dongh naaiv aqv benx gorn-baengx oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc oc, gorngv taux Christmas nyei gorn-baengx se maaih haaix nyungc jiez gorn daaih oix zuqc maaih Yesu cuotv seix nyei zipv oc. Hnangv ziangh fin-saeng duqv gorngv nor, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih oc, nyungc-nyungc cing-nzengc nyei oc, nyungc-nyungc longx nyei, mv maaih zuiz njiec taux naaiv baamh gen. Mbuo baamh mienh mv zuqc daic, mbuo baamh mienh mv zuqc ndortv njiec zuiz. Mv baac laaix mbuo baamh mienh maiv muangx waac hnangv fin-saeng duqv gorngv nor, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc biouv yiem wuov E^nden Huingx, longx nyei, nyanc duqv nyei. Mv baac maaih yietc zungh biouv dongh Tin-Hungh heuc Aa^ndam caux Ewaa heuc, cin-maanc maiv dungx nyanc oc. Haaix zanc nyanc nor meih mbuo daic aqv oc, meih mbuo daic aqv. Meih mbuo nyei sin oix zuqc daic aqv, meih mbuo lingh wuonh yaac oix zuqc daic aqv, meih mbuo oix zuqc leih nqoi Tin-Hungh aqv. Mv baac laaix haaix nyungc? Laaix Aa^ndam Ewaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac cingx daaih oc, gaeqv naaiv zungh biouv hiuv duqv longx hiuv duqv waaic, naaiv zungh biouv nyanc liuz zoux bun ninh mbuo ndortv njiec zuiz, zoux bun ninh mbuo ndortv njiec zuiz. Mv zeiz ninh mbuo hnangv. Naaiv deix zuiz mbuo benx Aa^ndam Ewaa nyei douh zong hnangv nor, naaiv deix zuiz yaac linh jienv yiem ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei nziaamv-fei, linh jienv njiec taux mbuo lungh ndiev dauh dauh mienh oix zuqc zipv naaiv norm zuiz daaih liuz, mbuo oix zuqc zipv zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo zuqc daic. Hnangv naaiv nor mienh muoz se dongh naaiv aqv. Weic haaix diuc? Mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz aqv. Mbuo baamh mienh maiv haih tengx duqv ganh aqv. Mbuo baamh mienh oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh cingx daaih mbenc ninh nyei za'eix weic daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv zinh ndaangc wuov, zinh ndaangc nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc taux wuov Yiutai Mienh ninh mbuo oix zuqc daix ba'gi yungh ziec orqc. Hnangv naaiv nor oix zuqc daix ba'gi yungh buov ziec weic fiqv zuiz orqc. Naaiv se zoux dangh baav hnangv, zoux div duqv dangh baav hnangv orqc. Ninh mbuo oix zuqc daix saeng-kuv camv haic. Mv baac taux yiem naaiv orqc, Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc se Christmas nyei gorn-baengx se dongh naaiv aqv. Dongh wuov Tin-Hungh laengz, Tin-Hungh lorz ziangx jauv oix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv se dongh Christmas nyei gorn-baengx aqv orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh orqc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc yaac bieqc hnyouv taux naaiv ninh nyei gorn-baengx nyei jauv. Hnangv nor dangh mbuo aengx mangc gaax yiem i dauh fin-saeng orqc, Guoqv Lien fin-saeng caux Zanc Zoih fin-saeng aengx maaih deix hnyouv daaih jaa daaih tipv liuz aqv, dangh mbuo aengx juangc jienv jiu tong gorngv deix naaic deix orqc. Hnangv naaiv nor, Guoqv Lien fin-saeng aac, aengx jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc, mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa taux naaiv orqc, Christmas nyei gorn-baengx orqc. O, laengz zingh camv oc. Liuz nduov hnangv yaac fuqv fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng gorngv, nduov I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac zoux zuiz, ninh mbuo yaac dorngc Tin-Hungh. Daaih hnangv mbuo naaiv jaax lungh ndiev nyei mienh nor, mbuo yaac maaih zuiz, mbuo yaac dorngc Tin-Hungh. Mv baac naaiv Tin-Hungh ganh nduov mbenc ziangx yietc diuc jauv bun mbuo lungh ndiev mienh maaih hnyouv lorz ninh wuov deix haih caux Tin-Hungh zoux horpc. Yiem naaiv nduov wuov Lewi Sou wuov da'5 zaang da'6 yiemc wuov ninh gorngv, naaiv benx I^saa^laa^en Mienh nyei dorngc orqc. Ninh mbuo maaih zuiz liuz, ninh mbuo zoux dorngc liuz, maaih camv nyungc jauv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei liuz, ninh mbuo, Tin-Hungh njaaux ninh mbuo, liepc ziangx leiz bun ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh gorngv, laaix ninh zoux dorngc zuqc dingc nyei zuiz, oix zuqc dorh dauh yiem yungh guanh daaih nyei yungh zeic fai ba'gi yungh zeic taux Ziouv nyei nza'hmien zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Sai mienh ziouc weic ninh baamz nyei zuiz tengx ninh fiqv sung nzengc. Naaiv ndongc wuov bun mbuo jangx duqv gorngv ba'gi yungh hnangv wuov jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, oix zuqc siev ninh nyei maengc weic ninh mbuo, oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv weic naaiv I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo cingx daaih haih duqv ninh mbuo nyei zuiz fiqv sung. Aeqv, yaac Tin-Hungh yaac nqoi nzuih, Tin-Hungh yaac bun leiz naaiv ba'gi yungh hnangv, mv zeiz longc dungz, mv zeiz longc nduov dieh nyungc saeng-kuv, hnangv mbuo mienh longc jai fai longc dungz fai ganh nyungc mv haih duqv. Weic zuqc naaiv ninh naaiv yaac jaa-ndaangc njaaux ziangx mbuo gorngv, o, mv maaih ganh nyungc saeng-kuv haih tengx mienh, haih tengx ninh mbuo fiqv duqv ninh mbuo nyei zuiz. Haih maaih naaiv nduqc nyungc saeng-kuv se dongh wuov ba'gi yungh, hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv ziangh horngh nyei ba'gi yungh, muangx waac nyei, ninh mv mingh guoqv njaangh nyei ba'gi yungh orqc, liuz daaih fiqv ninh mbuo nyei zuiz cingx daaih haih sung. Hnangv ih zanc mbuo lungh ndiev mienh naaiv, mbuo jangx zuqc maaih ziex nyungc zienh, ziex nyungc nduov jauv, maaih miuc-mienv, maaih mbuo Iu-Mienh zaangc nyei mienv, maaih jiem yiem, mbuo 3 hingh lorqc, maaih deix zaangc mba'hnoi, zaangc hlaax, zaangc saeng-kuv nyungc yaac maaih. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc naaic haih tengx duqv, se maaih nduov nduqc nyungc, liuz maaih nduov nduqc dauh hnangv haih tengx duqv mbuo nyei, mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz. Naaic se hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv jaa-ndaangc naaiv Ging-Sou gorngv ziangx benx ninh nuqv taux Ziouv Yesu nyei jauv orqc. Liuz mbuo yaac jangx taux wuov yiem Tin Deic Douh 22 zaang da'9 caux 10 yiemc gorngv taux Apc^laa^ham dorh ninh nyei dorn mingh zieqc bun Tin-Hungh wuov. Liuz mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv, ndongc wuov ninh dorh ninh nyei dorn mingh taux wuov jiex ninh ndaamv-jauv, ninh nyei dorn naaic gaax, Die aac, ndongc wuov nzuqc mbuo yaac maaih, douz yaac maaih, zaangh yaac maaih nyei. Mv baac ndongc wuov mbuo zieqc bun Tin-Hungh naaic zuqc maaih ba'gi yungh nyei, nyungc naaic gaax ba'gi yungh yiem haaix? Mbuo hnamv daaih ninh nyei die aqc duqv dau gau, mv baac ninh nyei die gorngv Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx bun. Naaiv mbuo buatc ninh za'gengh taux wuov jiex zorng mv haih fungc zoux, zorqv zoux ceix ziangx daaih nzauc nzengc aqv. Ninh zorqv ninh nyei dorn daaih ndoh jienv aqv. An wuov oix zorqv nzuqc daaih nzopv ninh nyei dorn daic, ninh nyei dorn daaih zieqc bun Tin-Hungh aqv. Mv baac fin-mienh gorngv mbuox ninh, maiv dungx zoux. Meih muangx nyei waac mbuoqc naaiv duqv aqv. Liuz ninh mangc ga'hlen buatc maaih dauh ndongc wuov ba'gi yungh yiem wuov. Ninh ziouc zorqv ba'gi yungh daaih, an jienv wuov daix daaih ba'gi yungh daaih div ninh nyei dorn, ninh nyei dorn mv zuqc daic. Naaiv yaac nuqv taux Ziouv Yesu ndongc wuov nqa'haav Tin-Hungh mbenc ziangx dongh dauh Ziouv aqv, ninh daaih njoux mbuo orqc. Naaiv dongh wuov mbuo dauh dauh gorngv Merry Christmas bun dauh dauh a'hneiv njien-youh wuov se dongh naaiv orqc. Liuz nuqv taux naaiv bun mbuo hiuv duqv. Naaiv naaiv se gorngv mbuoqc naaiv ndaangc oc. Liuz daaih nqaang bun wuov Wuonh Ceng fin-saeng orqc. O, laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng orqc, duqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux orqc naaiv Yiutai Mienh zinh ndaangc orqc, ninh mbuo ndortv njiec zuiz mingh, ninh mbuo Yiutai Mienh oix zuqc zanc-zanc daix saeng-kuv fiqv ninh mbuo nyei zuiz, mv baac maiv haih gaux, maiv haih sung. Ninh mbuo zanc-zanc oix zuqc zoux, hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux, oix zuqc daix naaiv deix saeng-kuv, ba'gi yungh daaih fiqv ninh mbuo zuiz. Jangx buatc wuov Guei Fongc orqc, Guei Fongc Gorx dongh faan Ging-Sou wuov dauh orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo yiem naaiv mangc. Jangx zuqc naaiv dauh Guei Fongc Gorx gorngv, dongh ninh mbuo caux jienv naaiv dorc faan Ging-Sou nyei ziangh hoc orqc, nongc 30 lengh hnyangx, dongh faan gauh kouv haic nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo faan taux naaiv doqc orqc. Guei Fongc Gorx gorngv, faan taux naaiv doqc buatc Yiutai Mienh gengh oix zuqc daix saeng-kuv ziec, oix zuqc zanc-zanc daix ba'gi yungh, daix ba'gi yungh camv gorx, mv baac fiqv maiv haih nzengc orqc, fiqv maiv haih sung. Liuz jangx taux mbuo Iu-Mienh orqc, dongh mbuo yiem zuiz nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc zoux naaiv deix orqc, daix jai daix dungz, zoux naaiv deix, nqa'haav liuz wuov Guei Fongc fin-saeng ziouc gorngv, Guei Fongc Gorx ziouc gorngv, O, naaiv oix zuqc aengx oix zuqc faan taux ziangx naaiv buonv Ging-Sou daaih weic bun mbuo lungh ndiev mienh, mbuo Iu-Mienh haih doqc liuz bieqc hnyouv, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Yesu hnangv dongh haih tengx mbuo fiqv nzengc mbuo nyei zuiz, haih fiqv duqv sung orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaiv orqc, Yiutai Mienh yiem wuov norm ziangh hoc oc, ninh mbuo hnyangx-hnyangx zanc-zanc oix zuqc daix saeng-kuv fiqv ninh mbuo zuiz mv baac fiqv maiv sung orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaiv se nqa'haav Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc mbenc jienv orqc. Naaiv gorngv naaiv ninh nyei gorn-baengx dongh mbuox baamh mienh ndortv njiec zuiz, mv baac Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc mbenc lorz jauv dongh hnangv nor haih longc haaix nyungc za'eix dongh haih tengx duqv mbuo, fiqv duqv mbuo, nzaaux duqv mbuo zuiz nzengc aqv, sung aqv, gaux aqv, mv zuqc aengx zanc-zanc daix aqv orqc. Hnangv naaic nor hnamv daaih mbuo aengx borqv jienv mingh, hoqc jienv mingh, bun mbuo aengx longc naaiv norm hlaax orqc, i buo muonz, biei muonz juangc jienv hoqc hiuv jienv mingh nor, mbuo haih bieqc hnyouv, bieqc hnyouv jienv mingh, bieqc hnyouv jienv mingh orqc. Hnangv nor laengz zingh haic. Hnangv nor norm ziangh hoc mbuo aengx bun naaiv norm qangx oc, zanc-zanc fin-saeng mangc gaax aengx maaih deix hnyungv daaih dengv daaih nuqv aengx jaa jienv orqc, Christmas nyei gorn-baengx orqc. Laengz zingh nduov, ih muonz mbuo yietc zungv juangc jienv duqv haiz taux naaiv gengh longx haic, wuonv haic, zien haic nyei gorn-baengx. Zien haic nyei gorn-baengx yaac zeiz, gorn-ndoqv yaac zeiz. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh yietc zungv hnangv nor ei naaiv longc, ei naaiv sienx, gengh zien haic. Ih hnoi yie oix gorngv nyei nor, yie oix gorngv joux, da'yietv joux nor, yie jangx zuqc maaih nzunc maaih muonz nor, yie mbuo Charles Yesu nyei naang daaih nyei movie daaih mangc. Mangc baac nor, maaih dauh mv sienx nyei mienh ninh gorngv, ninh buatc wuov janx-baeng zorqv Yesu ding mborqv zeix oc. Nor mangc baac ninh gorngv, Yesu naaic yie buatc mv henv, mv haih tengx ninh ganh. Yie gorngv norm gorn-baengx mbuox mbuo yietc zungv hoqc nyei mienh gorngv, Yesu mv zeiz mauv mingh bung nyei. Yesu mv zeiz mauv oix hingh mienh. Yesu oix suei mienh. Aeqv, ninh ih hnoi mbuo duqv njoux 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 naaiv, yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev mienh naaiv mbuo duqv njoux weic Yesu daaih daic, weic Yesu cuotv seix daaih, nyiemc mau, nyiemc kuei zoux nyei nyungc. Zaangc Diex paaiv ninh zoux, ninh ei jienv zoux, mbuo duqv njoux. Yesu mv zeiz daaih doix-dekc haaix dauh nyei. Yesu mv zeiz daaih caux haaix dauh zoux win zoux wangv. Yesu kungx daaih siev ninh nyei maengc hnangv, daaih cuotv seix daaih bun mbuo yietc zungv sienx kaux ninh nyei mienh duqv njoux. Mv sienx nyei mienh oix zuqc nduov ninh dingc zuiz. Yie hnamv taux Lomaa Sou da'3 zaang, da'8 zaang da'32 ninh gorngv, Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev ninh nyei maengc. Mbuo jangx taux mv joux waac nor, mbuo Yesu naaic se mv zeiz daaih caux baamh mienh nzaeng zoux haaix nyungc. Ninh kungx daaih, ninh cuotv seix 12 hlaax naaiv oc, ninh daaih bun mbuo duqv njoux hnangv, tengx mbuo, zorc mbuo. Mv baac mbuo hnamv gaax nduov, Yesu daaih naaic baeqc baeqc bun, baeqc baeqc siev maengc, ninh yaac mv duqv haaix nyungc nzuonx. Mv baac ninh oix mbuo sienx kaux ninh, oix bun mbuo baeqc baeqc duqv njoux. Mbuo hnamv taux haaix nyungc nduov baeqc baeqc, baeqc baeqc naaic se mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo mv maaih haaix nyungc baeqc baeqc. Cuotv liuz Yesu haih bun duqv baeqc baeqc nyei maengc mbuo hnangv. Mbuo yietc zungv hnamv naaiv nor, mbuo yietc zungv haih sienx Yesu, haih sienx Ziouv. Mv norm maengc naaiv mbuo hnamv taux maengc se jaaix nyei oc. Mbuo yiem haaix dauh yaac oix ziangh gox 70 liuz ninh yaac oix ziangh 100 hnyangx nyei. Mv baac mbuo nyei ih hnoi nyei maengc naaiv se haih hnangv nor, mv baac mbuo hnamv taux yietc liuz nyei maengc naaic jienv haic. Mbuo daic liuz mv baac mbuo sin-sei liuz naaic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv liuz, yietc liuz yiem oc. Mbuo hnamv taux Yesu se longc jienv haic bun mbuo baamh mienh, mv baac mbuo baamh mienh mangc dorngc, muangx dorngc, hnamv dorngc nyei. Gorngv taux maaih deix mienh gorngv Yesu mv henv, haih tengx mv duqv haaix nyungc naaic, yie mbuox mbuo yietc zungv gorngv, Yesu se dongh bangc duqv zuqc yaac henv jiex. Ninh longc mau nyei za'eix, hingh orqv nyei. Ninh longc mau nyei za'eix bun mbuo duqv njoux. Naaic se mv zeiz mbuo duqv njoux nyei jauv, naaic se mv zeiz mbuo caangv daaih maaiz daaih, fai buatc mienh sienx duqv longx mbuo gan mienh nor, haaix nor mv zeiz. Se mbuo ganh zuqc lengc jeiv nyei zipv wuov dauh Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo se daaih duqv njoux. Jangx wuov ndaangc wuov dauh yaac fuqv saeng gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau hnangv nor, mbuo da'nqaang daaih mangc deix taux gorngv Yesu yiem ndaangc maanc muotc, doz daaih Yesu, Yesu daaih doz. Maaih deix mienh naaiv aengx gorngv taux Yesu se gauh lunx mbuo nyei yangh loz jauv nyei, mbuo zaangc nyei ong-taaix, mbuo nyei mienv maah. Ninh mbuo yaac mv duqv gorn-baengx longx nor, ninh mbuo ei ninh mbuo hnamv daaih nor, ninh mbuo gorngv Yesu naaic zungv maaih jienv lungh ndiev, zungv maaih jienv haaix nyungc haaix nyungc, Yesu daaih cuotv seix daaih nor, ninh mbuo mienv gauh gox, zaangc ninh mbuo mienv se gauh longx. Mv baac yie gorngv nor gorngv Yesu yiem ndaangc maanc muotc. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'17 yiemc ninh gorngv taux Yesu yiem ndaangc maanc muotc, doz yiem ndaangc maanc muotc. Hnangv nor nor mbuo zanc mbuo haaix dauh oix duqv njoux fai oix guangc mbuo nyei loz ong-taaix nor, daaih zuqc sienx Yesu hnangv. Zoux ganh nyungc naaic mv lamh longc, mv tengx mbuo, mv duqv njoux, mv duqv nyei, mv duqv haaix nyungc nyei. Pou-tong lungh ndiev mbuo buatc maaih ziex nyungc buoqc zaangc nyei, mv baac ninh mbuo ziouc, yie hnamv daaih ninh mbuo zaah dorngc gorn-baengx. Ninh mbuo mv zaah zuqc gorngv njoux duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Naaiv se Yesu, dongh naaiv 12 hlaax cuotv seix wuov dauh Yesu naaiv. Zeiz nyei ninh Tin-Hungh maaih ndaangc, mv baac taux mv hnoi ninh hinc cuotv daaih benx hmien hnangv baamh mienh nor, heuc Yesu naaic. Yesu funx daaih, Yesu gauh gox, Yesu daaih maaih lungh maaih ndau wuov daaih maaih daaih. Hnangv nor nor mbuo mv haih gorngv wuov, mbuo nyei mienv, mbuo nyei haaix nyungc naaic gauh gox fai la'haaix naaic, mbuo gorngv dorngc, gorngv jiex ndaangc nyei. Yesu yiem ndaangc naaiv nyungc, gorngv mbuo gorngv naaiv nyungc, mbuo nyei mienv hnangv nor yiem ndaangc. Mbuo nyei mienv naaic, mbuo mienh sieqv mienv naaic yiem piu-yiuh jiex koiv wuov daaih hnangv, mv lauh yietc deix nyei. Yesu yiem ndaangc naaic, maaih lungh maaih ndau wuov, maaih lungh maaih ndau ziangh hoc Yesu zungv yiem nyei. Nor bun mbuo bieqc hnyouv gorngv Yesu naaic, hnangv mbuo gorngv hnyangx-jeiv nor, Yesu gauh gox jiex. Maaih Yesu yiem se daaih maaih lungh maaih ndau. Mbuo yaac hnamv taux deix gorngv, mbuo mienh yietc liuz muangx mienh gox njaaux gorngv, fuqv-hei zeiv muic zeix lungh zeix ndau nyungc, maaih fuqv-hei naaic nyungc, mv maaih ndau nyungc fuqv-hei yiem haaix? Mv zeiz lorqc. Ninh mbuo gorngv dorngc mi'aqv. Fuqv-hei zeiv muic zeix lungh zeix ndau naaic, ziux naaic nor, nyungc ndaangc wuov douc naaic, lungh ndau nor haih cuotv daaih. Fuqv-hei yiem haaix? Fuqv-hei nor caaiv haaix? Zeiv muic mbuo caaiv haaix? Nor mbuo muangx zuqc ndaamv-jauv waac mingh. Mv baac ih hnoi nor yie oix gorngv camv yaac nduov daaih bieqc hnyouv nyei nor, mbuo yietc zungv gorngv taux, se gorngv mbuo haaix dauh yaac zeiz, mbuo daaih mv dengv mengh mv dengv fingx aqv, daaih yietc zungv aqv, lungh ndiev baamh mienh aqv. Haaix dauh oix duqv yietc liuz nyei maengc, norm daaih zuqc maaih Yesu, dongh naaiv 12 hlaax cuotv seix wuov dauh. Yie oix gorngv diuh gouv naaiv, mv diuh gouv naaiv maaih deix haiz jiex nyei. Yie ganh aac longc longc naaiv benx wuov waac gouv fai waac beiv daaih, beiv mbuo zipv Yesu, duqv Yesu nor mbuo duqv nyungc-nyungc. Yie gorngv diuh gouv se maaih dauh muangx daaih Janx lorqc. Ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv. Mv dauh dorn caux ninh maaih dauh doic, dorn nyei doic aqv. Nduqc i dauh zungv zuqc, oix zuqc mingh dorng baeng, zoux baeng. Mingh taux zoux yietv baeng ziangh hoc nor, ninh mv dauh doic naaic ninh mv maaih hnyouv zoux nor, ninh waac wuov dauh dorn nyei fangx. Waac duqv kuaaiv wuov dauh dorn nyei fangx daaih, Liouc jienv ziouc gorngv wuov dauh dorn maiv maaih wuonc nor, za'naaic janx-lomc, janx-zaapc, hoic zuqc ninh maengc mingh. Liuz ninh dorh jienv kuaaiv fangx nzuonx daaih mbuox wuov dauh dorn nyei die, Yie, meih nyei dorn daic mi'aqv. Mv baac yie maaih kuaaiv, yie waac duqv kuaaiv ninh nyei fangx. Mbuo zuqc haaix nor zoux, mbuo yietc liuz siou fai haaix nor zoux? Wuov dauh ong gorngv, Mbuo zuqc, yie yaac gox aqv. Mbuo maaic nyei jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv yietc zungv fangx naaic maaih, nyei fangx naaic naetv ndor njongc naaic ndau wuov maaih nyaanh waanc, taux nyaanh waanc nyei. Mbuo yaac zuqc cuotv sou cuotv wuov หนังสือพิมพ์ fai baaux ziex nyungc cuotv lungh ndiev haaix dauh butv-zoih mienh wuov daaih maaic duqv ndutv yie mv deix fangx hnangv. Aeqv, mbuo liemh mv kuaaiv, yie mv kuaaiv dauh dorn naaiv kuaaiv fangx maaic. Nor ninh mbuo ziouc za'gengh maaic aqv. Mbuo ziouc za'gengh koi pou daaih dunx ziangx mouz hnoi mouz zanc ziouc maaih mienh yangh cih ndaix yangh cih ndau daaih maaic, maaic dauh ong nyei jaa-dingh fangx. Liuz nor, mienh daaih taux nzoih ziangh hoc, mv dauh ong caux mv dauh nziaauc doic naaiv gorngv, Mbuo zuqc longc mv kuaaiv fangx ndaangc liuz nor, yie se maaic wuov deix. Gorngv mv maaih mienh longc mv kuaaiv nqemh yie, mv kuaaiv naaiv yie waac mv kuaaiv fangx mv longc nor, yie mv haih maaic wuov deix. Ziangh wuov waanc nyei wuov yie mbuo yaac mv haih maaic. Maaih mienh yaac ngopv gorngv yie mbuo daaih go gau, hnamv jienv daaih lorz kuaaiv fangx. Daaih taux meih gorngv oix longc naaic, yie mbuo mv haih, mv longc naaic mv haih maaic nyei. Yie mbuo nduov yie mbuo daaih jauv ndongc naaiv go oc, ngopv ziex nyungc nyei. Mv baac maaih dauh nor ninh gorngv, La'nyauv haic haaix nor nor yie maaiz, yie maaiz kuaaiv fangx meih waac daaih naaic, maaiz 10 ndorn fai hnangv, American dollar, 10 ndorn hnangv. Aeqv, cingx daaih maaic deix nyaanh waanc wuov deix wuov ziangh waanc wuov. Mv dauh ninh hnamv zuqc haiz duqv zuov haic nor, ninh nyuoz ninh maaiz naaic, haih duqv maaic wuov deix nyuoz ninh maaiz naaic. Ninh maaiz liuz kuaaiv dongh waac dauh dorn kuaaiv fangx naaic hnangv. Aeqv, nduov, m'dauh nziaauc doic yie dauh ong gorngv, Mv deix yietc zungv meih nyei. Meih maaiz naaiv daaih benx meih nyei nzengc mi'aqv. Meih maaiz mv kuaaiv naaic mv deix ndongc haaix jaaix benx meih nyei mi'aqv nor. Mv diuh waac-gouv se bun mbuo jangx taux gorngv, faanh mbuo maaih Yesu hnangv, mv dungx nqemh. Ih zanc maaih ziex dorh maaih mienh yiem seix zaangc se maaih mienh nqemh Yesu nyei jauv. Mv baac se gorngv haaix dauh maaiz longc naaiv 10 ndorn mv kuaaiv ndaangc nor, duqv nzengc wuov deix. Yie bun mbuo yietc zungv gaengh sienx fai sienx daaih nyei mienh yaac bieqc hnyouv gorngv, haaix dauh maaih Yesu nor, ninh maaih nzengc yietc zungv mi'aqv. Mangc gaax ninh maaiz mv kuaaiv 10 ndorn naaiv fangx hnangv, ninh duqv nzengc wuov deix ziangh waanc, yaac benx ninh nyei nzengc mi'aqv. Yietc zungv mienh daaih gorngv daaih za'naaic, maiv deix nyungc mueiz nyei maiv lamh maaiz dorngx, weic zuqc mv dauh lov maaiz nzengc mi'aqv. Maaiz yietc kuaaiv 10 ndorn hnangv, duqv nzengc wuov deix ziangh waanc ziex kuaaiv yietc norm jaa-dingh nyei fangx. Naaiv se box taux mbuo hnangv nduov fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng njaaux taux mbuo, jiez gorn maaih lungh maaih ndau hnangv nor benx maaih lungh maaih ndau daaih hnangv nor maaih norm Christmas nyei hnoi. Yie setv mueiz yie gorngv taux, gorngv mbuo maaih Yesu nor mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc. Gorngv mbuo corc mv gaengh maaih Yesu nor mbuo corc aengx qiemx zuqc lorz nyei, qiemx zuqc sienx naaiv yaac zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv bun mbuo yietc zungv duqv kauv hoc naaiv se benx longx haic nyei, ziangh hoc yaac longx haic nyei qangx gorngv zipv Yesu hnangv, zipv nzengc yietc zungv aqv. Njoux maengc nyei jauv, njoux lingh wuonh nyei jauv, dorh m'zinh nziouv hmuangx qiemx zuqc lorz ninh. Maaih haaix nyungc ninh mv haih zoux. Yiem cuotv I^yipv, yiem wuov Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, mv dungx gueic njiec baaix haaix dauh, mv dungx lorz haaix nyungc zoux ziouv wuov. Yie mbuo hnamv taux baamh mienh hnamv nor gorngv se Yesu naaic cingx haic, muonc haic, gorngv zaangc ninh nor mv dungx lorz ganh nyungc ziouv, mv dungx lorz ganh dauh ziouv, mv dungx gueic njiec baaix haaix dauh. Mbuo hnamv gorngv Yesu cingx haic, mbuo oix gorngv cingx yaac zeiz nyei, weic zuqc ninh yaac, mbuo yaac aengx bieqc hnyouv taux gorngv, dongh mbuo qiemx zuqc deix naaic yie haih zoux nyei nyuoqc. Yie mbuo mv zuqc hnangv yaac bun saeng gorngv taux yie mbuo mv zuqc mingh lorz haaix nyungc ndiangx-normh daaih buang torngv yie mbuo. Dongh mbuo ih zanc baamh mienh hnamv cuotv daaih bingx nyei jauv naaic, Yesu haih zoux nyei, Tin-Hungh haih zoux nyei, Tin-Hungh yaac haih zorc nyei. Mbuo mv zuqc lorz naaiv jouh naaiv jouh wuov, haaix ndau maaih norm zorqv maaih diuh ndiangx gauh hlang mbuo mingh zaangc wuov, haaix diuh ndiangx norm mbiaauc-mbung gauh hlang mbuo mingh zaangc wuov, mbuo mv zuqc zoux naaic. Mbuo faanh maaih Yesu hnangv deix naaic, beu seng nzengc nyei nyei. Nor se gorngv mbuox mbuo yietc zungv gorngv, mbuo zuqc maaih Yesu dongh naaiv 12 hlaax cuotv seix wuov dauh Yesu zoux Njoux Ziouv naaiv. Nor yie gorngv deix mbuo naaiv ndaangc oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, Janx-Zangc fin-saeng aengx duqv dorh jienv dengv daaih dengv taux mbuo, mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc nyei oc. Ziouv Yesu zoux nyungc-nyungc hnangv nor mbuo duqv jaaix jiex nyei oc. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu mbuo duqv jaaix jiex nyei aqv. Nor gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv oix jaa yiem naaiv nyei fai oc? O, za'gengh yie muangx i buo dauh fin-saeng gorngv nor, ih muonz gorngv taux nor za'gengh buatc wuov, buatc norm fangx nor se mbuo mienh ndortv zuiz, ndortv njiec zuiz hnangv daaih benx yietc joux waac za'gengh gamh nziex haic nyei waac oc. Mbuo mienh, Tin-Hungh ceix mbuo daaih naaic zungv daaih nzengc nyei, longx nyei, yaauc nyei, benx yietc dauh mienh naaic gengh nzueic haic fai longx haic weic zuqc Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Mv baac laaix maiv muangx waac ndortv zuiz, joux waac naaic gengh se haiz hnangv jaax gorngv benx baeqc nyei tiuv benx jieqv nyei, longx nyei tiuv benx waaic nyei nzengc mi'aqv. Laaix joux waac Ging-Sou fiev gorngv weic zuqc mbuo mienh ndortv zuiz aqv. Ninh naaiv yie hnamv daaih mbuo mienh dauh dauh sienx nyei lorqc, hiuv nyei lorqc, gorngv mbuo ih zanc naaiv, ih zanc naaiv norm baamh gen naaiv mienh dauh dauh hiuv gorngv mbuo daaih yiem zuiz nyei ga'ndiev mi'aqv. Weic haaix diuc mbuo mienh daaih suei zuiz, suei mienv, ndortv njiec zuiz daaih bieqc mienv nyei buoz-ndiev mingh, suei nzengc, maiv maaih nyungc qaqv haih hingh jiex nor, mienh lorz jauv cuotv aqv. Haaix mienh ndortv wuom nor, oix ziemx njiec ga'ndiev wuom daaih biaa lorz nzunc nor, biaa tin biaa deix biaa dorngc ndortv jienv mingh, lorz jienv go jienv mingh oc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv baac hiuv nyei. Mbuo buatc wuov, Tin-Hungh gorngv buatc mienh ndortv zuiz mi'aqv. O, mienh laanh mv muangx waac mienh za'gengh ndortv zuiz mi'aqv. Tin-Hungh yaac hiuv, Tin-Hungh mbenc jauv oc. Hnangv ih muonz ziex dauh fin-saeng gorngv Tin-Hungh mbenc nyei jauv dongh mbuo mienh nzuonx lorz duqv Tin-Hungh duqv, duqv zipv njoux duqv, haih nzuonx daaih benx nduov wuov longx nyei wuov dauh, dongh Tin-Hungh zeix daaih wuov dauh. Mv baac Tin-Hungh mbenc jauv, mv baac mienh mv oix yaangh diuh jauv aqv. Mienh mv oix gan diuh jauv daaih. Naaiv mienh gan mingh lorz jauv, mbenc jauv. Ih zanc daaih mbuo buatc jauv camv gorx yiem naaiv baamh gen, mbenc wuov nyungc mbenc nyungc, lorz nyungc lorz nyungc, lorz dengh lorz dengh, gan oix lorz jauv nzuonx. Mv baac hnangv daaih Tin-Hungh zipv nor hnangv nduov wuov fin-saeng, yaac fin-saeng gorngv nor, bieqc geh yungh dorn hnangv Tin-Hungh zipv, diuh nyungc Tin-Hungh maiv zipv. Za'gengh buatc zien haic longx haic. Naaiv ih muonz Ging-Sou yie buatc naaiv za'gengh aengx gorngv bun mbuo aengx hnamv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh mbenc jienv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz mienh nyei za'eix, Tin-Hungh ganh nyei za'eix oc. Tin-Hungh oix zipv haaix dauh bieqc ninh nyei guoqv, Tin-Hungh oix maaih ninh nyei za'eix. Mv zeiz gorngv mbuo mienh kaaix lorz jauv bieqc duqv nyei aqv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh fin-saeng. Laaih mbuo naaiv hnangv. Hnangv naaiv nor mbuo aengx longc deix dien ziangh hoc nzuonx mingh caux fin-saeng mbuo jiu tong deix oc. Fin-saeng mbuo oc, ndaangc dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, baamh mienh maiv gaengh ndortv njiec zuiz nyei ziangh hoc, baamh mienh maiv zuqc daic zeiz nyei saah? Baamh mienh maiv zuqc daic yietc liuz ziangh jienv. Mv baac laaix zuqc dongh wuov baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh gorngv, haaix zanc meih mbuo gaeqv wuov zungh biouv nyanc nor, meih mbuo oix zuqc daic oc. Haaix zanc meih mbuo gaeqv wuov zungh biouv nyanc nor, meih mbuo oix zuqc daic oc. Haih porv mengh deix dien naaiv joux waac haih jangv deix fai gorngv daic wuov norm eix leiz se dongh zuiz hoic mbuo daic, maiv muangx waac hoic mbuo daic naaic, ndongc haaix gamh nziex. Naaiv zuiz ndongc haaix maaih qaqv fai daic nyei jauv naaic ndongc haaix maaih qaqv hoic mbuo fai dongh mbuo oix zuqc gamh nziex fai mbuo oix zuqc biaux wuov nyungc, oix zuqc biaux taux ndutv naaiv deix jauv wuov nyungc. Se gorngv mbuo, Tin-Hungh mv lorz jauv daaih njoux mbuo nor, mbuo biaux maiv ndutv naaiv deix jauv wuov nyungc. Hnangv naaiv nor, tov fin-saeng mbuo tengx aengx porv mengh deix, aengx jaa deix yiem naaiv oc, bun mienh muoz haih hiuv duqv daaih gorngv, se gorngv hnangv maaih deix mienh muoz gorngv oc, se gorngv yie mv sienx Yesu mv duqv fai? Yie sienx ganh nyungc mv duqv fai oc? Hnangv naaiv nor, mv baac oix porv mengh deix gorngv zuiz hoic mbuo hnangv haaix nor, daic nyei jauv ndongc hoic mbuo hnangv haaix nor oc. Hnangv nor tov aengx porv mengh jangv deix borqv jienv naaiv oc, weic Christmas nyei gorn-baengx naaiv oc. Hnangv nor tov yaac fuqv fin-saeng jiez gorn ndaangc oc. Wuov gorngv taux zuiz, Ging-Sou gorngv zuiz nyei gong-zinh se oix zuqc daic. Liuz Tin-Hungh yaac mbuox ziangx Aa^ndam Haawaa gorngv, ndoh se gorngv meih nyanc diuh biouv meih oix zuqc daic. Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv daic liuz nyei jauv gengh wuov daic i nyungc. Da'yietv daic mbuo nyei buonv-sin, mbuo mv haih yietc liuz ziangh aqv. Maaih norm hnoi mbuo zuqc daaih nqaang nzuonx benx nie. Hnangv Ging-Sou nduov Tin-Hungh duqv gorngv mbuox Aa^ndam nor, meih zuqc zoux gong kouv, ndoqv jienv jutv jienv jaaiv zoux gong taux meih daaih nqaang nzuonx benx nie. Daic mbuo nyei buonv-sin. Jiex daaih daic dongh wuov mbuo nyei lingh wuonh caux jienv, weic zuqc dauh dauh maaih zuiz zuqc bun Tin-Hungh siemv. Nzunc hnoi mbuo Tin-Hungh siemv liuz mbuo naaic yiem Ging-Sou nqa'haav mbuo duqv buatc Saeng-Ngaengc Buv gorngv taux gorngv Tin-Hungh mbenc jienv da'nyuoqc, da'nyuoqc se benx douz-koiv zanc-zanc zieqc jienv yiem. Liuz mbuo nyei sin naaic daic benx nie, mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh naaic nduov benx yietc liuz ziangh wuov naaic zuqc mingh bun Tin-Hungh siemv nyei wuov da'nyuoqc. Liuz mbuo maaih zuiz, mbuo mv maaih ba'gi yungh nyei nziaamv liuz weic mbuo, mv maaih Yesu daic nziepc jaax weic mbuo nyei zuiz nor, mbuo gengh oix zuqc ndortv da'nyuoqc. Liuz aeqv, yiem naaic mbuo yiem jienv wuov douz-koiv, Ging-Sou gorngv dapc jienv nyaah yiem, nduov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Nduov, Ziouv Yesu gorngv waac-beiv gorngv, Yesu gorngv taux yietc dauh mienh, nduov ninh benx butv zoih mienh, mv baac ninh mingh yiem jienv yietc dorngx naaic benx nduov douz zieqc jienv nyei dorngx jorm haic. Ninh oix bun wuov dauh gomh huv baengc nyei mienh, nduov dongh yiem naaiv seix zaangc butv gomh huv, mv baac ih zanc ninh daic mingh, ninh duqv mingh caux Apc^laa^ham yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov. Bun wuov dauh dorh buoz-ndoqv diemv deix wuom daaih ndiepv ninh zuqc baengc. Za'gengh jorm haic, yietc diemv wuom yaac mv maaih, wuom douz buov jienv yaac mv haih daic. Yietc liuz yiem naaic siouc kouv. Naaic se benx zuiz nyei gong-zinh dongh gorngv zuqc daic wuov. Hnangv naaic mbuo yietc zungv nyungc-nyungc buoqc zaangc, yiem naaiv lungh ndiev hiuv duqv gorngv maaih da'nyuoqc nyei, hiuv duqv gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei, fai wuonh mbaeqv nyei, hiuv duqv gorngv mbuo nyei wuonh mbaeqv daic liuz mv liuz, mbuo nyei wuonh mbaeqv cuotv mbuo nyei buonv-sin daaih zuqc mingh buangh Tin-Hungh. Liuz mbuo zuqc siemv, mbuo zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo se daaih nyungc-nyungc buoqc zaangc heuc mbuo zoux longx, zoux kuv sic, fiev gong-daqv. Mv baac zien-zien mbuo fiev gong-daqv naaic maiv haih tengx duqv mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh benx ziangh maengc nyei Ziouv. Mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh dauh hnangv dongh wuov daav za'eix haih jaiv duqv, haih guangc duqv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh bun ziangx za'eix dongh wuov haih guangc mbuo nyei zuiz naaic se dongh wuov oix zuqc longc ba'gi yungh daic weic mbuo, cing-nzengc nyei saeng-kuv daic weic mbuo. Naaic se ziangv taux wuov Ziouv Yesu, Tin-Hungh oix zuqc bun ninh nyei Dorn daaih cuotv seix benx zien ba'gi yungh. Mbuo jangx taux wuov Yo^han da'yietv zaang 36 yiemc, Tin-Hungh bun Yo^han cuotv mingh mbenc jauv zunh gorngv Tin-Hungh nyei guoqv taux fatv aqv. Heuc mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Liuz yiem naaic 36 yiemc, Yesu yangh jienv jauv daaih lorz Yo^han. Yesu jiez gorn cuotv mingh zoux gong aqv. Yesu yangh jienv jauv daaih lorz Yo^han. Yo^han gorngv, Mangc maah! Wuov ni, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Tin-Hungh nuqv bun ninh nyei sai-gorx mangc Yesu gorngv Yesu dongh yangh jienv jauv daaih lorz ninh mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh daaih zipv lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov dauh. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei za'eix bun, hnangv jangx mbuo buatc yiem loz-ngaengc buv Tin-Hungh bun wuov, longc wuov ba'gi yungh daic weic mbuo nyei, fiqv mbuo nyei zuiz wuov, Tin-Hungh mbenc ziangx Ziouv Yesu benx zien ba'gi yungh dorn, yiem gu'nguaaic tin-dorngh daaih mv maaih zuiz. Ziouv Yesu mv maaih zuiz. Yesu yaac mv zeiz baamh mienh nyei buonv. Yesu cuotv seix daaih yiem Haawaa, yiem Haawaa nyei buonv zaangc se yiem sieqv dorn, se yiem Maa^li^yaa, dongh mv bueix yiem m'jangc dorn wuov, benx cing-nzengc nyei ba'gi yungh daaih fiqv mbuo nyei zuiz, liouc ninh nyei nziaamv cuotv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz. Duqv diuh jauv hnangv, mv maaih ganh diuh jauv. Se daaih mbuo daaih haih zieqv duqv mbuo zuqc goiv hnyouv nyei. Daaih hnangv wuov Aa^mben nor, Aa^mben ziec ga'naaiv bun ba'gi yungh naaic ninh zuqc zieqv duqv hnyouv mun taux gorngv, O, yie baamz zuiz mv baac naaiv ba'gi yungh daic weic yie naaiv, yie gengh haiz hnyouv mun haic, yie gengh haiz nduov laaix yie nyei zuiz, ba'gi yungh oix zuqc guangc nyei maengc. Mbuo goiv hnyouv nyei mienh mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc zieqv duqv gorngv, O, yie se zuiz Tin-Hungh, laaix nyei zuiz se daaih Tin-Hungh se daaih zuqc bun ninh nyei Dorn Yesu daaih daic weic yie. Hnangv naaic ninh nyei Dorn cing-nzengc gorngv mv dorngc haaix nyungc mv baac oix zuqc siev ninh nyei maengc daic weic yie. Naaiv mbuo goiv hnyouv Tin-Hungh se daaih haih guangc mbuo nyei zuiz nyei aqv. Mbuo zieqv duqv mbuo dorngc hoic Ziouv Yesu oix zuqc daic weic mbuo. Mbuo goiv hnyouv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz mbuo, Tin-Hungh buatc mbuo gengh goiv hnyouv aqv, Tin-Hungh se daaih guangc mbuo nyei zuiz, zipv mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo se daaih mv zuqc ndortv gu'nyuoz, benx goiv hnyouv nyei mienh, goiv hnyouv nzuonx wuonh nyei mienh aqv, haih zoux longx aqv, haih zoux puix Tin-Hungh aqv. Yiem naaiv mingh hiuv duqv gorngv zuiz naaic, ndau wuov gengh hoic mbuo oix zuqc daic. Yie zungv daic mi'aqv, yie zungv ndortv gu'nyuoz mi'aqv, mv baac Yesu daaih njoux yie cuotv. Hnangv naaic yie hnyouv mun taux ninh nyei zuiz. Hnangv nor liuz Tin-Hungh buatc mbuo gengh goiv hnyouv aqv, gengh laengz guangc zuiz aqv, liuz Tin-Hungh se guangc mbuo nyei zuiz, mbuo se daaih duqv nzuonx daaih mv zuqc ndortv gu'nyuoz hnangv nor. O, laengz zingh oc, laengz zingh wuov, yaac fuqv fin-saeng duqv taan deix bun mbuo orqc. Gorngv zuiz naaic za'gengh gamh nziex haic orqc, weic bun mbuo hoic mbuo oix zuqc daic, mbuo sin zaangc oix zuqc daic, mbuo lingh wuonh oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc orqc. Hnangv naaiv nor oix aengx tov ga'liemh fin-saeng tengx dau deix jaa jienv deix orqc. Zinh ndaangc mbuo maiv zuqc daic, maiv zuqc butv baengc zeiz nyei fai? Mv baac ih zanc weic haaix diuc mbuo oix zuqc daic yaac oix zuqc butv baengc orqc? Maaih baengc liuz, daaih aengx jaa diqv dien maaih dauh naaic borqv jienv gorngv, wuov sienx liuz Tin-Hungh mv baac ziouc se haih butv baengc nyei fai, fai mv butv baengc? Maaih dauh fiev daaih jaa jienv naaic jienv orqc. Hnangv naaic nor, tov wuov ga'liemh fin-saeng oc aengx jaa deix gorngv orqc. Hnangv naaic nor mbuo ndortv njiec zuiz naaic gengh gamh nziex haic. Zinh ndaangc mbuo mv zuqc, mv gaengh ndortv njiec zuiz naaic mbuo mv zuqc daic fai mv zuqc butv baengc orqc. Mv baac weic haaix diuc ih zanc mbuo oix zuqc butv baengc fai oix zuqc daic orqc? Weic haaix diuc fai? Liuz aengx jangx gorngv borqv jienv gorngv, mbuo ndortv njiec zuiz, ndortv njiec deic nyuoqc, maaih ganh dauh haih tengx mbuo cuotv nyei fai orqc? Maaih ganh dauh haih tengx mbuo cuotv duqv deic nyuoqc nyei fai orqc? Haih tengx mbuo guangc duqv zuiz nyei fai? Hnangv nor tov ga'liemh fin-saeng tengx mbuo dau deix oc, jaa deix naaiv orqc. Laengz zingh oc. Yie jangx taux mbuo, mbuo cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev mienh dauh dauh yietv hlo deix mbuo oix zuqc zoux gong kouv orqc. Dongh wuov horqc saeng ninh mbuo doqc sou nyei ziangh hoc maaih deix nyiemv kouv gau doqc sou mv mingh, maaih deix doqc duqv mingh nyei mv baac oix zuqc diev kouv gau. Mbuo yietv hlo benx doqc baac sou nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc zoux gong kouv gau zoux haaix nyungc se laaix zuiz. M'sieqv dorn yie hnamv daaih meih mbuo maaih deix, mv zeiz maaih deix lorqc, aav lamh deix dauh dauh, dauh baav mv maaih gu'nguaaz hnangv. Liuz meih mbuo maaih gu'nguaaz kouv gau, meih mbuo mv hnamv longx, mv baac se gorngv meih mbuo hnamv longx nor, meih mbuo gengh haih da'nqaang hemx ndau wuov Aa^ndam Aawaa mbuo yaac duqv nyei, weic zuqc laaix ninh mbuo nyei zuiz liuz, Tin-Hungh houv waac gorngv, mienh oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc cingx duqv nyanc. M'sieqv dorn maaih gu'nguaaz yaac zuqc kouv, yungz gu'nguaaz zuqc diev mun. Ninh mv gorngv taux baengc yiem haaix daaih, mv baac baengc nyei jauv yie naaiv yie bieqc hnyouv gorngv, dongh mv deix naaiv se gorngv ninh gorngv muonc nor, kouv da'faanh mbuo nyei sin kouv, mbuo nyei sin maaih haaix nyungc baengc yietc zungv yaac yiem Tin-Hungh naaic nyei waac, houv nyei waac naaic cuotv daaih aqv. Laaix zuiz, laaix mbuo nyei ong-taaix gux-taaix nyaiv Aa^ndam caux Aawaa zoux zuiz liuz, ninh mbuo nyei baengc, ninh mbuo nyei nyungc-nyungc kouv linh taux mbuo. Liuz aeqv, ndau wuov yietv taux naaic ninh daic, gorngv taux daic naaic se bun yie bieqc hnyouv nor, zinh ndaangc mbuo dongh ninh mbuo maiv gaengh zoux zuiz naaic, ninh mbuo maiv zuqc daic, ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc nyei. Mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ginv ninh mbuo ganh ei jienv baac baac doix-dekc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx naang nduov ninh mbuo nyei waac. Liuz yiem naaic daaih ninh mbuo nyanc biouv wuov zanc ninh mbuo nyei norm yietc liuz nyei maengc naaic duqv pitv dangx mi'aqv. Ninh mbuo mv maaih duqv yietc liuz maengc mi'aqv. Ninh mbuo liemh zeih ninh mbuo nyei buonv-sin maiv daic, mv baac ninh mbuo jiez gorn daic jienv mingh, se hnangv mbuo gox gox jienv mingh taux ziangh hoc mbuo zungv daic aqv. Yiem naaic daaih liuz, ninh mbuo mv maaih dorngx haaix dauh nqaang mingh aengx duqv dongh longx nyei, duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Kungx maaih nduqc nduqc diuh jauv hnangv a'jang mbuo gorngv jiex daaih wuov, yangh Ziouv Yesu. Mv baac wuov zanc Tin-Hungh maiv gaengh fungx Ziouv Yesu daaih. Yie jangx taux mbuo dauh dauh mingh cuotv guoqv, bieqc guoqv nor, mbuo zuqc maaih passport nyei orqc, mbuo duqv Taiv deic, Taiv waac, Jiex Zeiz waac heuc hnyouv beiv Laauv waac. Mv baac yie jangx taux gorngv Se gorngv mbuo mingh gau, mbuo muoqv dingx laaih mbuo nyei passport mi'aqv nor, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc daaux nqaang mingh wuov norm, mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm dorngx muoqv dingx laaih nor, mbuo oix zuqc yiem wuov norm deic-bung mingh lorz mbuo ganh nyei deic-bung nyei jien nyei gorn, lorz mbuo nyei gorn-baengx bun ninh mbuo mborqv mangc gaax mbuo maaih mbuox yiem ninh mbuo nyei deic-bung fai benx ninh mbuo nyei baeqc fingx fai. Ninh mbuo haih lorz duqv buatc nor, ninh mbuo bun sou mbuo, mbuo aengx haih duqv daaux nqaang benx aqv, daaux nqaang nzuonx mbuo nyei deic-bung aqv. Mv baac se gorngv lorz maiv buatc, maiv maaih gorn-baengx nor, wuov dauh yietc liuz maiv haih duqv benx wuov norm deic-bung nyei mienh aqv. Ndongc wuov mbuo Aa^ndam caux Aawaa naaic ninh mbuo yietv dorngc liuz Tin-Hungh, dongh norm ziangh hoc ninh mbuo, Tin-Hungh nyei, ninh mbuo nyei sou nyei gorn-baengx naaiv se beiv taux lorqc, yiem Tin-Hungh wuov maiv maaih mi'aqv. Ninh mbuo mv benx tin-dorngh guoqv nyei mienh mi'aqv. Ninh mbuo benx maaih zuiz, ninh mbuo zuqc dingc zuiz zuqc ndortv da'nyuoqc taux ziangh hoc hnangv naaiv. Cingx daaih Tin-Hungh koi naaiv diuh jauv maaih nduqc nduqc diuh jauv dongh Ziouv Yesu haih jaax jouh bun daaux nqaang nzuonx caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv Yesu ganh haih zoux nzuonx tin-dorngh nyei passport bun mbuo hnangv orqc. Cuotv liuz Ziouv Yesu maaih ganh dauh. Ei yie bieqc hnyouv nor, mbuo nyei zuiz, mbuo nyei baengc, mbuo leih Tin-Hungh, caux Tin-Hungh pitv dangx se yietc zungv yiem naaic daaih aqv. Laengz zingh oc, mv hiuv dauh duqv zuqc, zuqc mv benx mv baac. Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh Fin-Saeng oc, aengx tengx jienv mbuo div yaac aengx bun mbuo buatc taux gorngv hnangv gorngv nor, zinh ndaangc mbuo maiv zuqc daic, maiv zuqc butv baengc oc, maiv zuqc, mv zuqc zoux ndiangx zoux ndeic oc, mv zuqc, mv baac wuov laaix ninh mbuo ndortv njiec zuiz maiv muangx waac liuz, Tin-Hungh gorngv, meih mbuo oix zuqc hopv, meih mbuo oix zuqc zoux gong cuotv jiez sin hanc cingx daaih duqv nyanc duqv hopv, meih mbuo oix zuqc yungz guaax nyei ziangh hoc yaac oix zuqc kouv nor orqc. Naaiv deix hnamv daaih hlo nyei waac hnangv jangx fin-saeng gorngv naaiv yietc zungv baengc ziex nyungc nyei, yietc zungv waaic nyei jauv nor maah orqc, dongh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev gunv jienv hoic jienv lungh ndiev nyei jauv se yiem naaic hlo daaih hoic jienv mbuo orqc, bun mbuo oix zuqc daic zuqc buangh naaiv deix gouv naanc taux mbuo oix zuqc leih nqoi naaiv baamh gen mingh. Zuiz za'gengh gamh nziex haic orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor, wuov zanc-zanc fin-saeng muangx liuz mangc gaax aengx oix jaa deix hnyungv dongh a'jang nyei waac naaic dongh wuov deix i dauh fin-saeng jaa daaih liuz, fin-saeng oix tipv deix jaa deix buatc deix haaix nyungc dongh oix aengx gorngv deix bun yie mbuo oc, mbuox deix yie mbuo oc. Domh nauz koi dangh maiv oc. Ganh dauh fin-saeng hnangv nor buatc mv bei ziux yie hiuv nor, i dauh wuov ziouc gorngv sienx liuz Yesu ziouc butv baengc nyei fai wuov. Ziux yie hiuv nor, butv nyei lorqc. Ziux yie bieqc hnyouv nor, sienx liuz Yesu yaac butv baengc nyei. Baengc naaic mbuo jangx zuqc yie haaix jaax yie duqv gorngv nyei ndorm mv bei. Baengc naaic maaih ziex nyungc nyei. Mbuo nyei sin naaic, mbuo cuotv seix naaic zungv daaih dorh jienv baengc daaih aqv. Liuz maaih nyungc buonv-sin baengc, maaih nyungc gauh camv se, gauh camv nor mbuo zaah Ging-Sou nor nzengc baengc naaic zuiz, laaix zuiz. Yaac maaih wuonh baengc, yaac maaih nda'bung hnyangx-zingh, yaac maaih nyungc baengc la'haaix. Hnangv naaiv COVID-19 naaiv mbuo hnamv taux norm naaiv se lungh ndiev nyei baengc. Fingx lungh zaux njiec, haaix dauh yaac biaux mv ndutv, yaac maaih lungh ndiev nyei baengc. Sienx liuz Yesu mbuo yaac haih butv baengc nyei, maaih ziex nyungc baengc nyei nyuoqc. Mbuo mangc gaax mv norm baengc naaiv haaix nyungc baengc. Gorngv mbuo ganh nyei baengc nor, buonv-sin baengc nor, mbuo benx zuiz nyei baengc nor, hnangv Yaagorpc Sou da'5 zaang 13 gorngv njiec gorngv taux mbuo oix zuqc guangc laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz, oix zuqc laanh tengx laanh daux gaux, oix zuqc guangc laanh nyei zuiz se leiz se mbuo caux gorx-youz haaix nyungc mv horpc, mbuo zuqc nyiemc bun mienh, nyiemc bun Tin-Hungh. Aeqv, daux gaux, tov Ziouv tengx guangc zuiz. Mbuo ih ndorm mbuo gorngv taux Ziouv Yesu daaih se zorqv mbuo cuotv yiem zuiz. Mbuo ganh mv deix jauv naaiv mbuo ganh nor mbuo, yie lorqc aengx mangc nyungc, mangc nyungc nor, mienh muoz jangx duqv mangc mv bei, mv jangx mv bei, maaih nyungc mv norm baengc naaiv, Se gorngv haaix dauh za'gengh sienx Yesu nyei mienh nor, daaih ndutv hnangv oc, norm baengc naaiv. Wuov ndau wuov maaih zuangx baav mienh yietc doic maaih dauh nor benx ga'naaiv hngongx wuov. Mv mengh baeqc mbuo mv hiuv. Ndongc haaix maaih ninh doic nor maaih dauh, m'zuangv mienh maaih dauh nor benx jiex ga'naaiv hngongx nyei. M'daaih ninh taux ninh fu'jueiv cuotv seix daaih yungz daaih maaih dauh ga'naaiv hngongx. Mv baac se gorngv haaix dauh za'gengh, se benx nziaamv-fei jauv mv bei, haaix dauh za'gengh sienx Tin-Hungh nor, liemh kangv haih ndutv nyei. Se gorngv ninh la'guaih longc nzuih la'guaih gorngv gan doic hnangv nor, m'kangv naaic gengh aqc duqv ndutv nyei. Norm baengc naaic maaih deix maaih nduov nyei, dongh mbuo gorngv taux m'kangv nyungc, hnangv nziaamv-fei nyei baengc nor. Maaih deix se ga'naaiv hngongx, maaih deix se nduov, mbuo gox naaiv mbuo buatc camv maaih nyungc baav mienh aah, m'zuangv mienh ndongc haaix ninh mbuo nyei doic naaic maaih dauh naaic yungz daauh dauh gu'nguaaz mv duqv dorh. Hnangv haaix nor yaac Yesu mienh yaac m'daaih zuqc hnangv nor buangh nyei, mv baac yie buatc za'gengh nqa'haav nduov sienx longx daaih nduov gan Yesu daaih za'gengh ndutv mi'aqv. Yie gorngv taux yie dau mv joux gorngv sienx Yesu daaih yaac butv baengc nyei lorqc. Haaix nyungc baengc mbuo mv hiuv hnangv, mv baac gauh camv mbuo zaah Ging-Sou se buatc haaix nyungc baengc mv baac daaih yiem zuiz daaih. Laaix baamh mienh mv muangx waac, laaix zuiz bieqc daaih. Daaih dongh jangx fin-saeng gorngv borqv jienv wuov oc. Daaih laaix zuiz, mbuo mangc Matv^taai Sou, Yesu zorc ziex nzunc baengc ninh daaih gorngv, meih nyei zuiz duqv dorn aac, dorc aac, youz aac, meih nyei zuiz duqv guangc liuz oc. Meih jiez sin daaih dorh jienv suangx dimc lorh haaix, dorh jienv meih nyei giuc nzuonx. M'daaih gorngv taux zuiz hnangv. Yesu yaac gorngv taux zuiz camv nyei. Liuz nor yie sienx nor yie ganh gorngv gauh camv nor mbuo butv, ih hnoi butv nyei baengc naaic, maaih nyungc nor buonv-sin baengc, maaih nyungc nor zuiz nyei baengc gauh camv jiex dongh deix. Jiex mingh nor nyanc ga'naaiv faan lorh haaix nor mbuo gorngv mv sienx nyei mienh gox mienh aah, mv duqv nyanc ga'naaiv gaam, nyanc ga'naaiv gaam nziaamv hlang junc lorh haaix naaic mbuo mv daaih diev mv duqv daaih nyanc nyei, daaih mbuo ganh butv. Naaic mbuo mv haih gorngv oc. Caux ndau maaih nyungc baengc nor, maaih nyungc zuiz nor, mbuo ganh hiuv duqv mienh gorngv mv dungx zoux naaic zoux naaic dangh. Hnangv yie loc gorngv wuov mbuox fu'jueiv wuov mbuox ninh mv dungx muoqv, muoqv uix, mv baac meih daaih muoqv nyei, muoqv dangh uix nor maaih dorngx guaix, maiv dorngx guaix. Hnangv nor yie sienx yie dau nor gorngv sienx Yesu mienh yaac maaih baengc nyei lorqc. Sienx Yesu mienh yaac maaih, mbuo gorngv nzuonx seix nor mv baac gorngv daic nor, se mbuo nyei waac gorngv sienx Yesu mienh yaac maaih daic. Ninh daaih zuqc yietc torngx hlauv yietc torngx mbiaec, wuov baan jiex liuz wuov baan taux. Mv maaih haaix diuh gorngv ziangh diuh hlauv yietc baan mbiaec, yietc bom mbiaec naaic daaih ziangh yietc torngx hnangv, mbuo hnangv daaih mv oix oc. Ninh daaih zuqc maaih loz-hlauv ninh gox jienv mingh, ziangh mbiaec ninh cuotv jienv mingh. Nor yie hnangv nor sienx lorqc. Zuqc mv zuqc mv bei gorngv mbuo naaiv oc. Oix tov jaa deix oc, nduov yiem Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv nduov daic nyei jauv, baengc nyei jauv, daic nyei qaqv naaic se, daic nyei qaqv se zuqc maaih baengc naaic haaix dauh hoic jienv mbuo, ba'naanh jienv mbuo, bun mbuo taux mbuo nyei sin gaanv maiv hingh aqv, se zuqc dangx jiex zuqc daic. Naaic se daaih laaix zuiz linh jienv naaic se mv gunv sienx Yesu fai mv sienx Yesu, da'faanh benx Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun, m'daaih maaih zuiz linh jienv daaih taux mbuo, daic nyei qaqv zuqc gunv jienv mbuo. Hnangv naaic mbuo yietc zungv daaih ziang naaic, Baulo gorngv nor mbuo nyei buonv-sin ziang naaic daaih ziang naaic benx maiv wuonv nyei baamh sin, buonv-sin mi'aqv. Benx wuov maiv wuonv nyei buonv-sin, benx haih daic nyei buonv-sin mi'aqv, mv haih yietc liuz aqv. Mv gunv sienx Yesu mv sienx Yesu daaih fih hnangv nyei oc, da'faanh benx Aa^ndam Haawaa zeiv-fun. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv oc, hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh Christmas nyei gorn-baengx yiem haaix jiez gorn daaih orqc. Yaac laengz zingh yietc zungv fin-saeng orqc, buo dauh fin-saeng juangc jienv duqv taan bun mbuo hiuv taux weic haaix diuc Yesu cingx daaih oix zuqc cuotv seix njiec naaiv baamh gen. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo hiuv taux nyei aqv gorngv weic baamh mienh, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc zeix mbuo baamh mienh daaih, mbuo baamh mienh maiv maaih zuiz, maiv zuqc daic, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac laaix baamh mienh Aa^ndam Ewaa baamz zuiz liuz, mbuo oix zuqc daic, mbuo oix zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo dauh dauh baamh mienh benx zuiz-mienh nyei aqv, mbuo zuqc hov nyei aqv. Hnangv naaiv nor mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo oix zuqc daic, ninh hnamv haic mbuo, ninh korv-lienh mbuo liuz, ninh cingx daaih laengz nyei ngaengc waac yiem wuov Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc wuov orqc, ninh oix bun ninh nyei zeiv-fun njiec daaih saaiv naang nyei m'nqorngv njiec daaih njoux mbuo. Hnangv naaiv nor ih muonz daauh muonz mbuo hiuv duqv deix gorn-baengx nyei aqv. Liuz yiem naaiv norm ziangh hoc dongh wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, baamh mienh ndortv njiec zuiz liuz, mbuo aengx linh jienv ninh zaa jienv mingh, aengx taux ziex cin hnyangx nqa'haav naaiv dauh Tin-Hungh laengz nyei orqc, bun naaiv dauh Njoux Ziouv daaih naaiv cingx daaih taux hnangv nor mbuo aengx mangc, maaih maanc aengx mangc jienv mingh orqc. Yiem dinh norm leiz-baaix hmz wuov muonz mbuo aengx daaih borqv mangc jienv mingh mangc gaax yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc mangc gaax Tin-Hungh ganh bun ninh nyei douc waac mienh orqc, daaih douc waac gorngv jienv orqc, gorngv deix nuqv deix porv mengh deix gorngv taux naaiv dauh Njoux Ziouv orqc, gorngv taux naaiv dauh Njoux Ziouv oix cuotv daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh wuov. Maaih maanc mbuo aengx mangc borqv jienv mingh, borqv jienv mingh, borqv jienv mingh mangc gaax orqc, ninh cuotv nqaengc jienv mingh. Yiem lengc jeiv mbuo ih zanc ih jaax hnoi lungh ndiev nor maaih Ging-Sou orqc, yiem zeix lungh zeix ndau caux laauc yaangh nyei orqc, mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc nyei aqv. Mv baac yiem wuov norm ziangh hoc dongh naaiv deix baamh mienh ndortv njiec zuiz, ninh mbuo maiv hiuv oc gorngv, o, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv maaih lamh hnamv orqc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih cingx daaih aengx haih duqv Tin-Hungh daaih tengx ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc yietc liuz daix jienv saeng-kuv mingh fai ninh mbuo zoux jienv mingh. Mv baac yiem naaiv orqc, hitv deix mbuo aengx daaih mangc jienv mingh gorngv yiem naaiv ziex buonv Ging-Sou Tin-Hungh ganh longc ninh nyei douc waac mienh duqv douc waac cuotv daaih gorngv nuqv caux wuov dauh Njoux Ziouv, nuqv jienv wuov dauh Njoux Ziouv mingh. Mv baac dongh ninh mbuo gorngv taux naaic, ziex nzunc ninh mbuo ganh zungv hiuv gorngv naaiv se maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih taux yiem wuov ndaangc daaih orqc. Hnangv naaiv nor yiem ih muonz mbuo longc ziangh hoc se ndongc naaiv liuz aeqv, dangv mangc gaax orqc, setv mueiz mangc gaax wuov fin-saeng mbuo aengx maaih deix hnyungv orqc, jaa fai gorngv deix dien mbuox taux mienh muoz gorngv aengx borqv aengx zuov jienv orqc, aengx nqa'haav mbuo aengx daaih orqc, gapv jienv, juangc jienv, hoqc hiuv jienv mingh, zimh jienv mingh, zaah jienv mingh taux setv mueiz, taux mbuo nyei gong-bou duqv mbenc jangx yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv yietc lengc jeiv nyei Yesu cuotv seix nyei zipv naaiv orqc, taux 24 wuov muonz orqc, mbuo nyei gong-bou jangx liuz nyungc-nyungc duqv porv mengh yiem naaiv. Hnangv naaiv nor orqc, hnangv nor setv mueiz aengx gaax wuov fin-saeng mbuo aengx maaih deix hnyungv jaa yiem naaiv oc. Yie tov jaa zuonx naaic. Hnangv naaic yie fou fin-saeng gorngv ndaangc. Yie gorngv se dongh a'jang gorngv naaic gaax sienx liuz Yesu mv butv baengc fai butv baengc nyei, jaa jienv a'jang gorngv wuov, sienx yaac butv, mv sienx yaac butv, mv baac yietv taux norm dorngx yietv mbuo sienx yaac daic mingh, mv sienx yaac daic mingh. Sienx Yesu nyei mienh se gorngv Yesu mv gaengh daaih ndaangc nor, mv gaengh daaih ndaangc mbuo daic nor, mbuo yaac oix zuqc daic nyei. Liuz mv baac hnangv haaix nor, yiem daic mingh aeqv, sienx Yesu mienh aeqv, duqv mingh njien-youh nyei orn-lorqc nyei dorngx, maaih lamh hnamv nyei dorngx, se dongh Ging-Sou laengz bun sienx liuz Yesu duqv yietc liuz nyei maengc wuov. Mv baac maiv sienx nyei mienh muoz naaiv yaac tov zuiz lorqc. Liuz maiv sienx nyei mienh muoz naaiv weic zuqc mbuo buoqc zaangc nyei jauv, sipv mienv nyei jauv, mv maaih yietc norm dorngx laengz bun gorngv nqa'haav duqv yietc liuz nyei maengc, mv maaih. Hnangv nor mbuo da'daan mangc wuov mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo nyei hmuangv doic daic nyei ziangh hoc, mbuo mangc duqv hiuv mi'aqv. Sienx Yesu nyei mienh nyei hmuangv doic daic nor, ninh mbuo yaac nzauh nyei, ninh mbuo yaac nyiemv nyei. Mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Ging-Sou laengz jienv gorngv haaix dauh sienx liuz Yesu daic mingh ziouc oix duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo maiv zuqc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Yie ih zanc naaiv sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv, yie mv buatc jiex sienx Yesu nyei mienh daic mingh, hmuangv doic fai muoz-doic daic mingh, ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyei nyiemv, buatc maiv lamh hnamv dorngc, maiv lamh kaux dorngc, mv maaih. Mv baac dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz corc maaih nyei. Naaiv maiv zeiz gorngv doqc, mv baac mbuo mangc buatc zoux nyei sic za'gengh hnangv naaic. Liuz zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor, ndongc naaic nyei nzauh, ndongc naaic nyei duqv kouv, weic zuqc sienx mienv zaangc mienv nyei ziangh hoc, zaangc mbuo nyei ong-taaix nyei jauv, mv maaih yietc joux waac hnangv nor laengz bun ninh mbuo. Ninh mbuo cingx daaih gorngv, hiuv duqv gorngv da'faanh yie daic mingh yietc liuz mv duqv buatc aqv, mv maaih lamh hnamv dorngc aqv. Dongh naaiv, mienh muoz-doic aac, oix tov meih jangx taux zaah taux norm dorngx oc. Se gorngv mbuo zaangc nyei jauv mv maaih dorngx laengz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, gunv daaih lorz Ziouv Yesu orqc. Laengz zingh oc, Fu Lien Fin-Saeng. Yie Fu Fin-Saeng aac, maaih deix hiuv aengx jaa setv weic oc. Borqv jienv Fu Lien Fin-Saeng gorngv nduov, yie ganh nyei, nduov yie hnamv daaih mbuo cuotv liuz maaih laengz ngaengc waac yiem Ging-Sou liuz, gorngv mbuo nyei, mbuo weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh, daaih daic div mbuo nyei zuiz, mbuo duqv Yesu nzaaux liuz mbuo nyei zuiz aqv, mbuo cingx daaih haih gaamv duqv daic. Daic daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin daic hnangv, mbuo lingh wuonh gengh haih duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem kuh yiem nyei dorngx. Cuotv liuz nduov Ging-Sou laengz liuz bun taux mbuo sienx Yesu mienh naaic maaih Singx Lingh. Singx Lingh naaic ninh zoux zorng-zengx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuox jienv mbuo ziangh diuh, bun mbuo maaih wuonv hnyouv gorngv Tin-Hungh benx nyei Die, mbuo heuc Tin-Hungh benx Aa^mbaa, benx Die. Hnangv naaic nor, nduov mbuo yaac maaih dingc hnyouv nyei yiem Singx Lingh bun mbuo haiz gorngv mbuo orn jienv mbuo nyei hnyouv gorngv Ging-Sou nyei waac naaic zien, yie naaic nduov gengh duqv Tin-Hungh dingc jienv yie, yie gengh daic haaix zanc mingh tin-dorngh haaix zanc naaic mbuo maaih, Janx-Taiv waac gorngv maaih ความมั่นใจ aqv, mbuo gengh maaih wuonv hnyouv norm dorngx gengh haiz nyei aqv. Gengh haiz nyei liuz tengx duqv mbuo. Mv daan Ging-Sou gorngv nor, mbuo gengh yiem hnyouv haiz nyei gorngv yie benx Yesu nyei naamh nyouz, yie daic mingh duqv caux Tin-Hungh yiem liuz aeqv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh gengh zoux zorng-zengx caux jienv yie gorngv nduov, yie naaiv benx nduov Tin-Hungh nyei naamh nyouz aeqv. Naaiv gengh benx wuonv haic nyei dorngx, gengh benx orn duqv hnyouv haic nyei dorngx, bun mbuo maaih lamh hnamv haic nyei dorngx. Dauh dauh zuqc daic nyei, dongh dauh dauh oix zuqc daic naaic aqv, longc jienv haic donv mbuo gorngv mbuo gengh mbiauz maiv ndutv daic, mbuo gengh oix zuqc lorz njoux nyei aqv. Gorngv mbuo mv lorz njoux daaih njoux mbuo naaic, mv lorz jangx duqv njoux nyei jauv daaih njoux mbuo nyei maengc nor, mbuo daic da'nyeic nzunc naaic gengh, mbuo bun Tin-Hungh siemv zuiz naaic gengh gamh nziex haic. Mbuo yaac biaux maiv ndutv daic da'nyeic nzunc caux jienv daic da'yietv nzunc naaic mbuo zungv biaux mv ndutv. Daic da'nyeic nzunc dongh mingh buangh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz naaic gengh biaux mv ndutv nyei aqv. Hnangv Tin-Hungh se daaih korv-lienh haic mbuo, hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hiuv ndaangc nyei aqv gorngv wuov mbuo gengh biaux maiv ndutv zuiz, mbuo gengh biaux maiv ndutv da'nyuoqc. Ninh se daaih fungx ninh nyei ndoqc Dorn, bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih cuotv seix, daaih daic div mbuo liuz bun mbuo kaux Yesu nyei nziaamv, kaux Yesu nyei nduov maengc, mbuo se daaih haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv nzuonx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei aqv. Naaiv gengh longc jienv haic oc. Mienh muoz, Christmas naaiv gengh bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo gengh haiz mv norm hnoi naaiv longc jienv haic bun nyei maengc. Gorngv maiv maaih norm hnoi maiv maaih Yesu daaih cuotv seix bun yie naaic, yie gengh nduov biaux mv ndutv daic da'yietv nzunc, aengx biaux maiv ndutv da'nyeic nzunc nyei daic, zungv oix zuqc mingh jaauv nyei zuiz zaeqv da'nyuoqc naaic gengh haiz gamh nziex haic nyei aqv. Yiem Ging-Sou mbuox mbuo liuz, laengz zingh haic dongh wuov maaih Tin-Hungh mbenc ziangx njoux mbuo, mbuo dorngc ninh aqv, mbuo ziqc zuiz ninh aqv, ninh aengx mbenc ziangx ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo naaic, gengh longc jienv haic. Weic naaiv se daaih yietc zungv lungh ndiev mienh jangx gorngv taux gorngv zoux hnyouv maaih 2 billion, 2000 laanv nyei mienh juangc jienv sienx kaux Tin-Hungh liuz, juangc jienv hoqc norm cuotv seix hnoi, yaac juangc jienv gorngv baengh orn yiem Christmas. Christmas se Giduc, Christ se Giduc, Christmas se hoqc Giduc cuotv seix nyei hnoi aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fu fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor, wuov zanc-zanc fin-saeng aengx maaih deix hnyouv yiem setv mueiz nyei ziangh hoc fai? Maaih deix nyei mv baac yie hnamv daaih ndaauv haic aqv. Yie haiz oix bun mienh muoz duqv deix kuonx nor, yie bun mbuo oix jangx taux yie gorngv diuh waac-gouv naaiv nangv wuov, bun mbuo jangx taux Yesu daaih njoux mbuo naaic hnangv wuov, maaih i muoz ninh gorx dorng jaa maaih fu'jueiv camv nyei liuz, ninh zuqc sic daaih. Hungh jaa gorngv zuqc wuonx yietc liuz nor, ninh youz mingh div wuonx wuov. Yesu daaih div mbuo yietc zungv naaic hnangv nor. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo oix nyei mv baac Yesu daaih div mbuo, mbuo mv zuqc jauv. Ninh gorngv, yie div meih wuonx mbu'ziex lauh baac, yie div meih, meih zoux dorngc nyei jauv yie div nzengc mi'aqv. Mbuo laengz zingh gau. Mv norm hlaax naaiv benx Christmas, Merry Christmas naaiv mbuo laengz zingh gau yaac laengz zingh gau Yesu, laengz zingh gau haaix dauh gorngv cuotv mv joux waac daaih ninh ziepc zuoqv nyei hnamv cuotv daaih gorngv daaih. Mbuo mouz mienh, mienh hnangv jiex fuqv fin-saeng gorngv maaih m'ziex 22 laanv, 2 billion nyei mienh wuov, dongh wuov joux waac gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Yie hnamv daaih longx haic, ih hnoi mbuo yiem naaiv yaac mbuo duqv gorngv laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh mv bieqc hnyouv gorngv laengz zingh Tin-Hungh naaic, dongh haaix norm dorngx nor, ih ndorm mouz yaac fuqv fin-saeng gorngv liuz nor, haiz mbuo bieqc hnyouv gorngv, o, mbuo hnoi-hnoi gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, meih daaih njoux yie mbuo. La'haaix naaic se gorn-baengx se dongh norm dorngx laaix mbuo ndortv njiec zuiz. Yie gorngv deix mbuo naaiv hnangv oc. Hnangv nor, gorqv-kaeqv, bun gorqv-kaeqv gorngv deix oc, ih muonz gorqv-kaeqv mv duqv gorngv. Ih muonz naaiv laah, ih hnoi yie mingh ndau wuov, mv zeiz a'hnoi, a'hnoi, a'hnoi ndau wuov ndie-sai heuc doix hnoi, donv hnoi daaih heuc mingh buangh zorqv deix ndie nyanc. Mingh taux naaiv ndie-sai gorngv, meih baqv ndie fai? Baqv ndau wuov, mbuo heuc ndie torqv ndie, ndie nqaeqv, nqaeqv butv haa ndie, nqaeqv butv haa, butv haa baengc nyei ndie wuov. Ninh naaic gaax, baqv fai? Ninh gorngv, o, baqv maah. Baqv liuz ninh hnoi haiz so-so, ih zanc hnoi so-so, zanc hnoi haiz so-so nyei laac. Liuz naaiv cingx jangv mienh naaic gorngv, jangv mienh naaic gorngv, sienx Tin-Hungh liuz nor butv baengc nyei fai? Yie mv baac oix dau dien wuov, zien-zien nor butv sin nyei baengc nor haiz zorc duqv longx nyei, butv hnyouv baengc naaiv gengh duqv zorc, butv lingh wuonh nyei baengc naaiv gengh se maiv haih zorc. Naaiv hnamv daaih sienx Tin-Hungh naaiv mbuo butv sin nyei baengc nor dauh dauh daaih butv nyei lorqc. Mbuo sin daaih mau nyei, mbuo sin daaih yiem naaiv maaih nziaamv maaih orv la'haaix daaih yiem naaiv Tin-Hungh yiem ndau wuov ndau nitv nanv daaih, daaih mv yietc liuz nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh bun norm maengc, bun norm maengc mbuo yiem jienv. Tin-Hungh gorngv biomv qiex bieqc norm ndau, ndau wuov nie wuov Tin-Hungh nanv daaih benx mbuo mienh wuov. Ninh nor mbuo maaih norm maengc nyei naaic. Yie hnamv nor, dongh butv norm hnyouv baengc fai butv deix lingh wuonh nyei baengc nor za'gengh daic naaiv dongh deix daic aqv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor mbuo mv butv deix baengc oc. Mbuo Tin-Hungh zorc longx mbuo deix baengc mi'aqv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Nor dauh gorngv sienx Tin-Hungh nor butv baengc nyei fai? Se gorngv meih naaic taux orv sin nyei baengc nor butv nyei. Se gorngv meih naaic taux lingh wuonh nyei baengc, naaic taux hnyouv nyei baengc nor, Tin-Hungh zorc nyei aqv. Mbuo mv butv deix baengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aamen. Ok. Nor mienh muoz, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh ih muonz oc duqv buangh doic yiem naaiv liuz jangx jienv oc. Njang hnoi, leiz-baaix hnoi lungh muonz fih hnangv nyei oc. Aengx maaih orqc hmuangv doic wuonh gorn-ndoqv liuz aengx nzuonx mv dungx la'kuqv oc. Mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv juangc jienv leiz-baaix hmz dih norm leiz-baaix saeng-10 wuov hnoi oc. Saeng-10 wuov muonz mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mingh mangc gaax. Ging-Sou nyei waac aengx hnangv nor doqc waac nyei mienh, Tin-Hungh nyei doqc waac mienh aengx hnangv nor doqc gorngv taux orqc hnamv daaih fin-saeng mbuo aengx mbenc jienv aengx daaih porv mengh bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv jienv mingh, hoqc hiuv jienv mingh yiem ziex muonz nyei taux setv mueiz dongh mbuo mingh hoqc hiuv gorngv, o, Yesu daaih loh, Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen loh. Orqc, hnangv naaic mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv, mv dungx guangc doic oc. Orqc, juangc jienv orqc, gan jienv doic mingh, hoqc hiuv jienv mingh orqc. Mbuo laengz zingh haic naaiv nyungc nyei zingh nyeic, naaiv nyungc nyei en dongh Tin-Hungh hnamv haic mbuo orqc, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh orqc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Ga'kaeqv hnangv nor, juix naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun ga'kaeqv orqc. Ok, laengz zingh oc laah, laengz zingh yaac laengz zingh ndau wuov i buo dauh fin-saeng ih muonz nyei houx-dauh nor za'gengh gorngv taux Christmas nyei gorn-baengx fai gorn-ndoqv. Yie buatc Christmas nyei gorn-baengx nyei gorn-ndoqv nor daaih benx mbuo sienx fim nyei gorn-baengx fai mbuo nyei gorn-ndoqv aqv. Ih muonz dauh fin-saeng dorh nyei Ging-Sou daaih nor daaih gorngv taux Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Mienh maiv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo sienx diuh nyungc sienx mienv, mbuo sienx gorngv mbuo maaih Tin-Hungh. Naaiv se mbuo nyei sienx fim nyei gorn-baengx fai gorn-ndoqv oc. Yaac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc zeix mbuo. Naaiv yaac daaih benx yietc norm mbuo sienx nyei gorn-ndoqv, longx haic mbuo sienx nyei gorn-baengx. Ih muonz Ging-Sou ziouc gorngv taux naaiv. Yaac mbuo sienx gorngv mbuo mienh se maiv muangx waac Tin-Hungh ndortv zuiz, Tin-Hungh mbenc Ziouv Yesu daaih njoux mbuo. Naaiv yaac benx yietc norm mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv fai sienx fim nyei gorn-baengx. Mbuo za'gengh laengz zingh ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh gorngv taux zien-zien mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv. Se gorngv weic zuqc mienh maiv sienx, mienh camv gorx yiem naaiv norm baamh gen maiv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, maiv sienx gorngv taux wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, ninh ganh cuotv daaih fai hnangv nor ninh ganh mbeux daaih. Sienx fim deix jauv camv gorx, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh se mbuo sienx gorngv Tin-Hungh se zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc yaac zeix mbuo mienh daaih wuov dauh. Naaiv se mbuo sienx nyei fim nyei gorn-ndoqv oc. Yaac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maaih za'eix, maaih ninh nyei, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh maaih ninh nyei, mbuo mienh waac haaix nor gorngv yaac mv bei, maaih ninh nyei za'eix ndaauv nyei daaih hnangv nor njoux mbuo mienh ndongc ndortv wuov deix nyungc wuov aengx nzuonx daaih. Se naaiv se mbuo hiuv gorngv dauh naaiv se Yesu wuov dauh, caux zinh mingh haiz Yesu cuotv seix naaiv se Yesu njiec naaiv norm baamh gen njoux mbuo. Naaiv se naaiv mbuo yietc nyungc mbuo nyei sienx fim nyei gorn-baengx fai sienx fim nyei gorn-ndoqv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih muonz nyei hoc-dauh za'gengh gorngv duqv longx haic oc. Christmas nyei jauv za'gengh benx yietc norm ndau wuov gorn-baengx fai gorn-ndoqv za'gengh wuonv haic taux mbuo sienx fim nyei jauv. Nor laengz zingh ih buov daaih fin-saeng daaih mbenc jienv longx haic. Ih muonz duqv orn mbuo hnyouv yaac gorngv njaaux mbuo oc. Laengz zingh. Hnangv nor se maaih hnyouv fai? Dangh setv mueiz nor tov wuov yaac fuqv fin-saeng daux gaux setv mueiz nor maaih dauh Panh Saa ninh fiev deix dien gorngv, tov daux gaux weic deix yie mbuo hmuangv doic oc. Orqc, die jangx nzuonx seix mingh, nyei hnoi wuov die jangx nzuonx seix mingh ziouc se maaih ziex nyungc nyei hnamv jienv orqc, aengx ziex nyungc maaih lamh hnamv jangx haic. Hnangv nor tov daux gaux weic yaac aengx bangc naaiv orn hnyouv taux orqc naaiv deix naaiv dauh mienh muoz orqc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor hnangv ih muonz mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh Ging-Sou nyei jauv mbuo gengh maaih lamh hnamv haic yiem Tin-Hungh oc. Liuz nor daaih aengx tov ndau wuov yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic deix liuz nyei, liuz zanc orqc, liuz zanc nyei hmuangv doic, liuz zanc fin-saeng nyei hmuangv doic. Liuz nor mbuo hiuv daaih mv lauh nor ninh nyei gorx ndortv mingh. Liuz nor aengx mv mbu'ziex hlaax naaiv orqc, duqv yietc hlaax fai zunv taux yietc hlaax saah ninh nyei laai aengx ndortv mingh orqc. Liuz nor ih zanc ninh nyei die zipv duqv norm wuon-baengc daaih nor hniev haic. Yiem wuov ndie-sai biauv ganh mv haih tauv qiex, oix zuqc longc wuov tauv qiex ga'naaiv zuotc jienv mba'zorng bun jienv nza'baengx tauv qiex dingc tauv qiex. Naaiv ninh mbuo za'gengh mv deix i ziex hnoi nor, naaiv ninh mbuo za'gengh kouv nyei, ninh mbuo zuqc buangh zuqc mv deix jauv laaix nor tov fin-saeng, tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix liuz, aengx caux ninh mbuo hmuangv doic dauh dauh, maaih camv dauh nyei. Hnangv nor nqa'haav laai mbuo bun fin-saeng tengx daux gaux liuz nor guon naaiv orqc laai orqc. Nor tov fin-saeng koi dangh maiv oc. Mbuo daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv yiem naaiv lorz ziec Tin-Hungh weic Ziouv Yesu, ndau wuov Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, mv gunv yie mbuo zuiz-zuiz meih Ziouv Tin-Hungh yangh dorngc jauv mingh, dorh yie mbuo ganh mingh jiu bun Saadaan, mbuoqc Saadaan. Mv baac Ziouv Tin-Hungh corc maiv nqemh, korv-lienh yie mbuo nyei, corc aengx dangv jangx za'eix bun meih ganh nyei ndoqc Dorn daaih njoux yie mbuo, daaih daic weic mbuo nyei zuiz, daaih nzaaux yie mbuo, aengx dorh yie mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mienh muoz dongh jangx duqv muangx, haih duqv mv piatv norm njoux en, dongh wuov duqv ih hnyangx nyei Christmas benx ninh mbuo nyei yietc liuz nyei maengc nyei hnyangx, zipv duqv Tin-Hungh nyei njoux en bieqc taux dauh dauh nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, yaac oix bun yie mbuo sienx nyei mienh yaac jaa maaih wuonv hnyouv taux Ziouv Yesu, jaa zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, bun yie mbuo jaa hnamv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, weic Tin-Hungh hnamv yie mbuo ndaangc, weic bun siev maengc weic njoux yie mbuo, bun norm Christmas bun yie mbuo gauh aengx da'nqaang nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh gauh camv loz wuov. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv daux gaux weic dauh Youz Saan, Paan Saan naaiv ninh wuov, ninh domh mienh nzuonx seix mingh bun ninh mbuo maaih dorngx jangx camv. Zaangc Diex Ziouv aac, Tov Ziouv nyei Singx Lingh orn ninh nyei hnyouv, bun ninh haaix zanc jangx taux die, jangx taux baeqc yiem nyei dorngx, guaaic tin-dorngh njien-youh caux Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv biaux ndutv naaiv ndau wuov naanc zingh, naaiv baamh gen nyei naanc zingh, duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv zuqc aengx korv-lienh ninh nyei domh mienh, weic zuqc ndau wuov ninh domh mienh gengh duqv njoux, duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx orn hnyouv oc. Tov Ziouv bun haaix norm qangx dongh ninh mbuo jangx taux, ninh mbuo hmuangv doic jangx taux fai nzauh taux fai jangx taux domh mienh nyei qangx, bun ninh mbuo haih duqv Singx Lingh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn jienv hnyouv, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Zaangc Diex Ziouv aac, aengx daux gaux weic naaiv ndau wuov Muangx Siou, dongh ninh Stacy, tov taux yie mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux weic ninh m'normh mun. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Zaangc Diex Ziouv bun naaiv dauh muoc haih duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv zorc ninh m'normh haih longx daaih, yaac ndau wuov aengx haih duqv baengh orn njien-youh nyei hiuv taux Tin-Hungh nyei domh qaqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic liuz zanc fin-saeng, mv douc hnoi ninh mbuo hmuangv doic buangh ziex nyungc aqc nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv aac, maaih ndau wuov ninh gorx nzuonx seix, maaih ninh nziex yaac nzuonx seix, yaac ndau wuov oix zuqc maaih you nzauh buonc hnyouv nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun orn hnyouv, bun Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei ngaengc waac haih tengx yiem ninh hnyouv gu'nyuoz zoux, bun Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem ninh hnyouv gu'nyuoz, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac zien nyei. Yie mbuo maiv maaih dauh biaux ndutv naaiv baamh gen zuqc daic nyei jauv, baengc nyei jauv, mv baac yie mbuo duqv mbenc ziangx mi'aqv, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu, maaih Tin-Hungh bun mbenc ziangx dorngx longx nyei bun yie mbuo haih duqv simv cuotv naaiv baamh gen nyei naanc zingh nyei dorngx mingh yiem kuh yiem nyei dorngx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx orn hnyouv oc. Yaac fih hnangv nyei, fu zanc gorx dongh maaih baengc yiem jienv ndie-sai biauv, yie mbuo gengh oix jangx taux Tin-Hungh nyei waac gorngv yie mbuo maaih leiz tov dongh yie mbuo qiemx zuqc, yie mbuo oix nyei, nduov, mbuox yie mbuo oix nyei jauv bun Tin-Hungh, hnangv yie mbuo oix nyei jauv se oix bun fu zanc gorx aengx haih longx daaih, aengx nduov, duqv nzuonx biauv caux ninh hmuangv doic yiem. Zaangc Diex Ziouv aac, baac sueih Tin-Hungh nyei eix. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'eix longx jiex. Hnangv naaic tov Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv caux fu'jueiv haih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh benx ziangh maengc nyei Ziouv, Tin-Hungh dingc ziangx hnoi-nyieqc bun yie mbuo. Yie mbuo maaih leiz tov meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh bun ninh haih duqv aengx duqv zorc longx daaih oc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux tov Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, liemh naaiv nduov liuh nziex maaih nduov liemh naaiv nduov liuh zanc mbuo hmuangv doic maanv mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, ninh mbuo muoz-doic yietc zungv oc, duqv zipv Tin-Hungh meih mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, caux ninh fu'jueiv fun-faqv yietc zungv tov Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo norm ziangh hoc, tov Singx Lingh zanc-zanc caux ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux weic mienh muoz yietc zungv dongh muangx nyei, duqv zipv Tin-Hungh fuqv mbenc yie mbuo juangc jienv mbenc gong houc Yesu cuotv seix zipv zunh kuv fienx bun maiv gaengh sienx nyei gorx-youz yietc zungv haih duqv haiz Tin-Hungh nyei njoux en. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Juangc jienv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, tov bungx dien waac laah, ndau wuov bungx dien waac. Ndau wuov hnoi-hnoi mbuo gorngv ndau wuov haaix dauh maaih zingh ginx fai biaa buon nyei zingh ginx, naaiv nqaatv deix fangx nangh daaih, fai nqaatv video daaih gorngv jienv biaa buon. Liuz nor mbuo haih gorngv bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih taux i buo hnoi nyei dorngx, 22, 23, 24 wuov. Naaiv hnamv daaih ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac za'gengh orn hnyouv haic. Naaiv haaix dauh muangx liuz ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac orn hnyouv haic, za'gengh oix zoux zingh ginx, biaa buon nyei zingh ginx hnangv oc, mv ndaauv mbu'ziex. Liuz nor gunv binc nqaatv video oc, nqaatv mbuo fangx nangh daaih mbuo ganh dingc nyei dorngx liuz mbuo ganh zoux mbuo nqaatv daaih nor fungx daaih bun yie. Naaiv yie mbuo a'hneiv bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih oc. Bun mv zeiz gorngv mbuo ganh weic zuqc nzunc baav naaic mbuo zingh ginx za'gengh orn taux ziex dauh ziex dauh mienh nyei hnyouv nyungc. Hnangv ih muonz nyei Ging-Sou ninh hnamv daaih za'gengh orn taux ziex dauh ziex dauh mienh nyei hnyouv. Gengh longx haic, se laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor se mbuo setv mueiz njiec nzengc mbuo naaiv. Hnangv nor mbuo gorngv la'hiang waac caux muangx nyei mienh waac oc. Bye bye laah. Bye, Merry Christmas oc. Bye bye. Baengh orn nyei.